Alah meurumpok gai Honda King watée. Honda meutuwah nyan beurokon lhée goe kol hai udeb, uroe nyan hana meuné. Hana meuné keuramat bismillah, ban tagaih udeb keudroe lheueh na meuingkol lheueh hana. Nyang jeulaih hana gét meuthée. Teuteupeue sigoe ka trok u Cot Meurak idée lewat idée Samalanga. Jadi lôn watée lôn jak keunoe mam beurokon hana neujak-jak goe biya, na lôn jak hana meurumpok ngon ureuëng droe. Nah, na tajak-jak. Artinya, lôn sedang berusaha bak malam nyoe. Lôn kembalikan aura dilée bak watée awai, karena jauh berbeda nyang lôn rasakan awai dengan kejadian nyang na bak saát nyoe. Hai watée nyan, Iron nyan, pajan ka neujak keunoe? Droeneuh bèk na ngieng ulèe hai. Hai, keunoe ka ngieng lé. Ikah teuntra peue bencong deh. Hai, tanyoe teuntra hanjeuet meunan, watée tanyong lé komandan, nyan langsong laju, idroe keupat gampông, siap that. Barô lapor lôn gampông kui pulan. Pat gampông droeneuh? Hah? Beurayeuk bacut su. Oh, inoe gampông nyoe sih. Oh, atau lu. Droeneuh Teungku? Droeneuh pat gampông? Buloe. Watèe hadeh. Ha. Ya. Ya. Na trok seudum liu. Glah padub ka? Glah dua. Thôn padub lahé? 2008. Aneuk keu padub? Ha? Aneuk keu beuet? Droe keu nyang tulot? Droe keu nyang tuha? Moi padub droe keu? Moi beuet? Ha. Ilikot-ilikot nyan? 2008. Droe Teungku? Oh, nyang meusuruban lagèe Imam Bonjol nyoe. Ha? Pat gampông? Kuta Blang. Teungku? Nyoe nyang chik nyoe. Pat? Beurayeuk jeuet. Oh, Peureulak. Peureulak Teupèe. Kon. Glah padub keu aneuk? Glah sa. Aneuk keu padub? Aneuk phôn. Thôn padub lahé? 2009. Nyan, 2009 na keubah. Nyang keuneuk peugah nyan kan? Kira 2009 lahé kan? Watèe lôn jak u dayah Kuta Krueng jameun, mak droe keuh mantong geumeu'en sie. Sabab droe ka aneuk phôn. Hai mantong manyak-manyak geuh. Ha, ilôn lôn jak u dayah beureujeih ubé gobnyan cit. Nyoe kon lôn peukaru gobnyan. Tes mental. Meunyoe lôn tanyong yö geuh, nyang geuteubiet u luwa pintoe rot, meurumpok ngon awak nyoe, ipeugah hanjeuet khanduri mulod, geuwoe julôn dayah. Hai deh geuwoe tu. Ha, beugagah katanya. Ha, tanyoe ureueng dayah beugagah. Ha, beukron. Ha, beugentleman katanya. Dan geutanyoe nyang ka trok u dayah sigohlom tapeugah haba panyang. Ramé ureueng peugah, tanyoe ureueng pesantren manusia gagal produk. Na sakét até? Nyoe tanyoe nyang ka trok-trok dayah ipeugah jameun, kita ini manusia yang terlahirkan ke dunia, manusia gagal produk, lagée HP simen. Hana kadeungoe, bék kaya ingat, hana kateupat peubri ya wakah. Na HP watée nyan, ban-ban trok HP keunoe u Aceh, HP simen. Lheueh tabôh pulsa, gohlom tatelepon, habéh keudroe. HP gagal produk. Sungguh ironisnya pandangan mereka-mereka yang mengarahkan kepada manusia-manusia pilihan yang sedang menentukan pilihannya untuk lebih selamat menuju dalam ridha Allah. Begitulah pandangan orang liberal. Begitulah pandangan orang yang tak senang, yang tak sayang terhadap Islam. Yang sebenarnya mereka adalah manusia yang sudah bekerja sama dengan syaitan yang ingin menjauhkan anak keturunan Adam daripada ilmu agama. Sebagaimana dalam salah satu matan kitab nyang neukarang lé salah sidroe wali Allah, nyang neuboh nan kitab nyan deungon kitab Talbisul Iblis ala Ibni Adam. Meutuléh bak kitab nyan, awal mula syaitan memadamkan iman dan Islam bagi anak Adam, maka cara yang syaitan pilihkan adalah yasuddu, dia menutup pintu bagi manusia itu untuk cinta terhadap ilmu agama. Nyoe malam nyoe hana treb ngon acara. Nyoe acara mendadak-mendadak. Neutelepon lôn lé tunan baroe. Baroe neutelepon. Acara malam nyoe. Nyang keudub nan reman nyan. Ureuëng laén, óh watée geutanyong pajan na watée ya biya neujak bak kamoe tiga. Ia teuh buleuen 2 dan ia teuh tanggai 20 sekian lôn peugah. Itu nan baroe geutelepon malam nyoe geuyue jak. Lôn peugah hana watée kiban cara, nyan nyang bék neupeugah. Lôn hana peureulée teupeue droe hana watée. Lôn kheun lôn, hai kiban cara nyoe. Meunan geupeugah lé ayah. Abéh ju filem droe. Adi dedok. Gen. Ha, buku nyang geupeugah. Gen. Bah padub jak, bah padub yue. Arti jih, memang baroe nunggu geutelepon. Neutelepon baroe, neupeugah, phon neutanyong. Malam Senin nyoe neuwoe u Cot Trueng dia. Amanah ayah. Lôn peugah hase gurée kiban cara, na acara agam. Neupeugah lé ayah diwoe u Cot Trueng. Kiban lôn peugah. Lôn peugah lagée droe peugah. Oma bék ilée kupike ilée. Meunyoe malam Senin memang hana lôn tuoh elak. Karena malam singoh na pengajian nyang ka treb lôn meujanji-meujanji ngon ureuëng di Bireuen, lheueh meugrib saboh, lheueh meugrib siat, lheueh isya siat. Jai that payah tamita gurée gantoe. Dudoe lôn peugah meunoe gurée jeuet. Karena ka lagée meunan cerita, malam Minggu meunyoe jeuet. Man pakon jeuet malam Minggu, bunoe neupeugah hana watée agoe, ka geubalek teuka lôn nyoe. Lôn gantoe beuet ijini. Karena malam nyoe na beuet di dayah. Beuet majeulih malam Minggu. Lôn ci musyawarah ngon ureuëng nyan, man dudoe neupeugah lé. Ha, tu ka meunan. Kamoe musyawarah ngon umai lé. Beuklam geubri jawaban. Ka jadeh. Oh jadeh, nyoe ka jadeh malam Minggu. Poh padub neujak, poh padub neuyue. Teuntra ngon komandan lagée nyan jih. Hana bantah-bantah. Leubeh-leubeh tanyoe ngon gurée. Na goe tabeuet kitab alim muta'alim, sigoe-goe rhom sapoh. Bahkan na kitab nyang di ateueh nyan lom nyang ka tabaca-baca lé geutanyoe. Dari kitab Taisir Akhlak kon ka geupeurunoe geutanyoe untuk beradab berkomunikasi dengan guru-guru. Antara laén tertulis adab muta'allim lil muallim, fawwid amrika ila ustadzika li'annahu a'lam bihalika. Keusimpulan jih, nyang bék tajak peugah cara geutanyoe ngon gurée ateueh, gohlom na malaikat nyang geutem akui ata nyan. Toh Iblih nyang patéh haba nyan. Bék sok-sok cara geutanyoe inoe dayah. Bék bang ka meurumpok juara sa, tapike droe ka nyoe leumboi sa. Kadang sikeubi piala biah hana meu'oh daripada tateuk bilek-bilek. Daripada taboh riyeun-riyeun balée. Bék karu ka keuh geutuléh laju geutanyoe leumboi sa. Kon inan ukuran jih, fawwid amrika, seberapa percaya kita kepada guru. Nyoe nyang payah tatanamkan. Karena ilmu bisa dicari, barakah itu diberi. Al-ilmu tuksab, wal barakah tuzal. Ilmu jeuet tamita, jeuet tajak ék beuet, jeuet tajak deungoe, kadang jeuet. Tapi nyang nan beureukat, nyang nan manfaat, nyan hana meukat dan hana gurée lom nyang geupeubeuet kitab beureukat. Gohlom na ureuëng karang pih. Hadza kitabul barakah, gohlom nyan. Kecuali tapeugah judul baru. Hana tateupeue tuléh. Beureukat pemberian Allah, artinya manfaatnya ilmu. Maka sigohlom jiôh tanyoe tapeugah bah nyan. Nyang peurtama ilée malam nyoe dalam watée nyang singkat nyoe, pahami dulu maksud. Nyoe geutanyoe nyang ka trok-trok keunoe, nyang ka tajak-jak keunoe, u dayah nyang meugah nyoe, dayah nyang barakah nyoe. Meunyoe teukeudi hana jadeh malem geutanyoe, nyan kon salah dayah, memang tanyoe ngot dari awai. Ha, kita memang bodoh ataupun awam, kita tak terpilihkan dari sononya, meunyoe kheun awak nyoe. Hana rôh meutuléh nan geutanyoe. Hana salah dayah. Hana salah gurée. Kitalah mungkin yang bermasalah. Artinya kita tak terpilih. Sebelum geutanyoe tatentukan droe sebagai santri, maka pikir-pikir dulu. Tanyoe na ikhtiari. Nyoe sigohlom tajak beuet. Tetapi kiban taneuk peugah nyoe tanyoe ka trok u dayah. Tanyoe ka lheueh tadaftarkan droe. Jeuet keu aneuëk pesantren. Pajan watée nyan geutanyoe tadaftar droe menjadi santri, maka secara tertulis diakui oleh semua manusia yang ada pada waktu itu, kita telah berikrar, sumpah darah, sumpah kehidupan, sumpah keyakinan, sumpah keimanan, kita secara tidak terbacakan. Begitu tadaftar droe jeuet keu santri, langsung adak hana takheun dikeue gurée nyang daftar, nyang teurimong geutanyoe. Peue keujadian nyang tak tertulis, nyang tersirat daripada pendaftaran geutanyoe? Kita mulai pada hari itu telah mengikrarkan dengan seikhlas-ikhlasnya, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Nyan sumpah prajurit Rasulillah. Nyan ikrar nyan. Meunyoe memang hana siap daripada cacat dumpeue, lebih baik mundur. Ragu-ragu, mundur. Setuju, silahkan lanjutkan. Man ilôn nyoe ka mulai ragu lôn, lôn atrét peue bék, ka pike lom. Putra pike, peue kuatrét peue bék. Tanyoe neupeugah biang, meunyoe ka ragu atrét. Até ka keuneuk atrét ka neupeugah pike lom. Hai kiban han kupeugah lagée nyan. Teubiet lam dayah, lôb lam nuraka. Ka siap? Meunyoe ka siap, Bék tamong sidroe, pakat mama teungoh sigoe tamong. Pakat yah-yah teungoh sapat taduek. Mé keuleumbu-keuleumbu, ngat sigoe tameuayôn. Jadi bék salah. Kita telah dihadirkan ke dunia. Pilihan Allah geutanyoe hadir ke dunia. Setelah Allah memilih kita hadir, Allah memilih kita menjadi orang yang beriman dan Islam. Tidak semua insan yang terlahir ke dunia, mereka mendapatkan iman dan Islam. Setelah terpilih menjadi beriman dan Islam, sabab kon ureuëng nyang lahé lam donya nyoe, nyang ka Islam beriman, gobnyan geupiléh lom lé Allah menjadi orang yang paham dengan agama. Karena na tingkatan-tingkatan droe. Nyoe tanyoe nyang ka trok keunoe dayah, pilihan nunggu. Soe piléh? Kon geupiléh lé mak teuh. Kon geuyue lé aduen. Kon geuyue lé nèk. Meunyoe gara-gara ureuëng nyan yue, ya Allah. Pakon? Hana berhasil geutanyoe. Kita bekerja bukan untuk mereka, tetapi mereka akan mendapatkan manfaatnya. Ilôn meunoe geupeugah keu lôn jameun watée lôn i dayah. Lôn jak u dayah phon nunggu thon 92. Ka lahé droe keuh nyan? Gohlom. Thon 92 geujak intat lôn phon u dayah. Teubiet dari Jeunieb. Phon geuba lôn u dayah nyang mulia, Dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng. Nyang keujeuet lôn seuring lôn peugah. Saya dilahirkan di Kuta Krueng. Lahé lôn di Kuta Krueng. Ilôn kuteupeue seumayang lam donya nyoe siuroe seumalam lima watée trok Kuta Krueng. Nyoe kubé buet. Watée i gampông, ilôn kupike nyang wajéb seumayang Maghrib, Isya nyang galak-galak tanyoe. Nyan ban rupa jih meunyo hana tajak beuet. Suboh, nyan teuh hana peugah lé. Luho, ngon gawé lom. Asa, na ikam meuruwa kam dua boh. Hai tanyoe aneuk miet gampông. Hana muphom ilôn deungon keuadaan nyoe, keuadaan jih hana muphom. Hana meungerti. Keuputosan lôn watée nyan dan geudukong lé ureuëng syik lôn dan keuluwarga, geujak intat lôn u dayah Kuta Krueng thon 92. Umu lôn bak watée nyan 12 thon kureueng bacut. Beudôh jak lah u dayah Kuta Krueng. Sehingga ntak uroe nyoe ilôn lôn peugah, saya dilahirkan ke dunia, teumpat lahé lôn i Jeunieb. Wasilah seubab lôn trok dalam dunia mak dan ayah lôn. Tapi jadeh lahé lôn lam donya nyoe, trok lôn u Kuta Krueng. Man sigohlom trok u Kuta Krueng, Abi ai droe hana lahé lam donya nyoe? Hana. Artinya, saya dilahirkan berupa manusia, tetapi saya waktu itu, kon uroe nyoe ka beureh that nyoe. Nyoe pih teungoh kupupah-pupah cit. Barô lôn teupeue droe lôn hamba Allah trok u Kuta Krueng. Nyang keujeuet trok mak lôn phon gak saweue lôn u dayah, geutanyong, "Eh, kadang nyan deh?" Man putra nyang na jeuet keu masalah? Hana, mak. Hana masalah teupeue. Ma nyang gura bacut ma kan, beda ngon i gampông. Inoe i dayah taat seumayang. Geukheun mak lôn. Oh, ka peugah, nyoe mak. Trok keunoe dayah rupa jih taat seumayang. Tanyoe meuli azan ka azan lom. Hai lôn lagée kudeungoe keudroe, ku lagée kungieng keudroe, ku meunan juga. Nyan hana meungerti sapeue, bak watée nyan lôn hana muphom. Éh nan cuman nyang lôn pahami. Thon 94, lôn neupeuhijrah lé ureuëng syik lôn deungon izin Abu di Kuta Krueng, deungon arahan Abu di Kuta Krueng, neucok lôn neupeuhijrah keumbali u dayah Mudi Mesra Samalanga. Nyan 94. Lahé di Kuta Krueng. Sabab lahé tanyoe keunoe lam donya hana taturi agama Allah, nyan kon ureuëng, arwah. Lahé lam donya, umu ka 40. Seumayang meusaboh rakaat tan, nyan kon ureuëng nyan, burông. Al-jahlu, meutuléh dalam kitab nyang ka geutanyoe beuet, al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureuëng jahé maté gohlom trok ajai. Man meunyoe teukeudi meujak-jak ureuëng ka maté, peue nan? Burông bah. Nyang keujeuet bék hawa teutateubiet u luwa dayah. Nyan meunyoe ka trok u luwa dayah hana lé lam neubeuet, nyan kon lé tanyoe kon lé ureuëng, nyan arwah meujak-jak. Teungoh-teungoh cot uroe, geutanyoe jeuet keu burông. Beuet that, seumayang han. Gadôh keuhidupan. Untuk apa kamu hidup kalau Islam sudah tidak berjalan? Ada arti udeb tanyoe dalam donya nyoe, meuyum udeb nyoe meunyoe udeb Islam. Gadôh Islam, gadôh keuhidupan. Gadôh keuhidupan hana arti geutanyoe mantong na geubi nyawöng lé Allah. Man meunyoe nyan haba nyang tapeugah, kiban cara udeb Islam, bil ilmi hayatul Islam. Maka, setelah Allah memilih kita dalam iman, dalam Islam, kata Rasulullah, Allah masih memilih yang selanjutnya. Nyoe ka geupiléh sigoe treuk. Peue neupiléh lé Allah? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang-orang yang sudah terpilih dalam ilmu Allah, Allah masih merencanakan kita ini orang yang baik. Kiban nyang geukheun ureuëng baik, orang yang hidupnya selalu taat, tidak bermaksiat kepada Allah. Maka Allah akan memudahkan urusan bagi hamba yang Allah pilih dalam kebaikan. Mereka itu paham dengan ilmu agama. Nyoe tanyoe geupiléh lé Allah, kon geupiléh lé mak teuh. Cuman mak geutanyoe muwafaqah, amrun ittifaqi meunyoe geukheun dalam kitab. Hon tanyoe, hon ureuëng syik, hon keuluwarga, sesuai dengan pilihan Allah. Nyoe ka geupiléh lé Allah Taala tanyoe trok lam dayah. Ureuëng nyang ka trok lam dayah, maka orang itu Allah Taala rencanakan, Allah Taala sedang merencanakan kepada kita berada dalam kumpulan orang baik-baik. Kiban cara ék jeuet keu göt geutanyoe? Yufaqihu fiddin. Göt geutanyoe deungon göt agama. Göt geutanyoe deungon tamuphom agama. Boh kiban cara ék muphom tanyoe deungon agama, meunyoe geutanyoe han tatem jak peuna droe dalam kawan ureuëng nyang mita iéleumé agama. Taplueng bak beuet, nyan ka tacok keusimpulan taböh agama. Ureuëng böh agama, geumeuiman deungon Allah, geumeuiman deungon Rasulullah, tameuiman deungon keuputosan Allah dan na uroe kiamat. Tapi geutanyoe han tatem peuseulamat nyang geuyue lé Allah. Ci keubuka kitab Putra Nani. Alah. Daqaiqul Akhbar. Ci kalon. Tentang pembicaraan Rasulullah dengan malaikat Jibril. Nyoe lheueh tapeugah malam nyoe keusimpulan na bak geutanyoe maséng-maséng. Ilong lôn peugah bak ata nyoe kon bak ureuëng droe, teungoh lôn doktrin droe keudroe. Karena Nabi neupeugah, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun." Lôn peugah keu ureuëng droeneuh dan lôn peugah keu droe lôn. Karena droeneuh peureulée seulamat, ilôn pih peureulée seulamat. Peue neupeugah lé Jibril? Óh watée geuceuritakan teuntang keujadian uroe kiamat. Uroe kiamat lheueh seuleusai neupeugah lé Jibril na mizan, na hisab, na mahsyar. Óh lheueh nyan neupeugah lé Jibril na titian siratal mustaqim, na syeuruga, na neuraka. Di antara neuraka nyang geupeugét lé Allah nan Wailun. Jadi tanyoe ka lheueh tabeuet cit, na saboh neuraka nyang nan neuraka Wailun. Ureuëng-ureuëng duek lam neuraka ka meusoe. Bék droe keu tabileueng gob dudoe na droe-droe teuh. Kheun Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka Wailun Allah Taala ciptakan. Muhammad, ada satu neraka namanya Wailun. Penghuninya siapa? Geutanyong lé Rasulullah. Penghuninya, mayoritinya orang beriman. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon ureuëng meuiman tamong lam neraka Wailun?" Neujaweueb lé Jibril, "Kesalahan mereka setelah beriman, tapi mereka tidak menjalankan perintah Allah." Nyan meunyoe nyan taingat-ingat sabe-sabe ka. Ubat nyan taôt siuroe sigoe, siuroe sigoe, siuroe sigoe, bék le-le that goe taôt. Puléh teuh. Nyan göt keudroe akai teuh. Han rôh teungku tajak keunoe jak keudéh. Jak beuet nyoe soe yue? Allah. Peurintah soe po? Peurintah Rasulullah. Beutôi ata tanyoe peubuet nyoe, yakin geutanyoe jak beuet, jak mita ileumé agama, peuseulamat agama wajéb. Karena Allah Taala neuyue, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék maté keucuali dalam Islam. Artinya bék sampai tamaté geutanyoe tapeulikot agama. Cara ureuëng, tanda-tanda ureuëng hana peulikot agama adalah ureuëng nyang hana peulikot ileumé. Tabeudôh geutanyoe tapeulikot ileumé agama, berarti geutanyoe tapeulikot agama. Ureuëng nyang peulikot agama, tapeugah tameuiman ngon Allah, agama ka tapeulikot. Nyan han sah nyak tatinggai dalam donya nyoe. Peungkhianat geutanyoe. Nyoe geutanyoe ureuëng tamong dalam seuh prang. Kita telah mengikrarkan kita ini adalah tentaranya Allah, tentaranya Rasulullah. Nabi langsung neuakui, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng teubiet i rumoh ubeuet rayeuk beudôh jak beuet, kaya ngon gasien kon patokan, yatim ngon piatu nyan kon urusan. Hana alasan ngon ata nyan. Tugaih geutanyoe jak beuet. Nilai ureuëng teubiet i rumoh beudôh jak beuet, nyan nilai ureuëng jak muprang. Meunyoe tanyoe ka tacok tah, tacok kitab, taék u balée, tacok tah, tacok kitab, tateubiet i rumoh, tabalek u dayah, maka Iblis beserta bala tentaranya itanyong lé Iblis, "Kah kamoe prang ngon lôn?" "Nyoe." "Kuprang kah." Ipeugah lé Iblis, "Meunyoe awak kah kaprang lôn, kapreh, kubalah awak kah." Nyang keujeuet wajar tanyoe trok u dayah nyoe susah. Iblis na intel lé bak tuboh tanyoe na teuntra. Teuntra nyan tageujok lé Allah, ikelola lé Iblis. Nyang geuboh nan deungon nafsu amarah, geuboh nan deungon nafsu lawamah. Dia bersemayam dalam kehidupan geutanyoe. Nabi neukheun, tanyoe teubiet i rumoh, beudôh jak beuet. Hai nyak! Syuhada geutanyoe, mujahidin. Teuntra geutanyoe, nyoe teungoh latihan. Nyang keujeuet bék teungiek-ngiek. Nyoe ka jak meu'en pét-pét keunoe u dayah, tanyoe teungoh latihan prang. Bék lagée manok potong. Na ka ngieng manok potong likot nyan tukok rhot meuninggai. Nyan kan su geulanteue. Meunyoe su geulanteue, simuawat dia nyoe sama-sama muphom. Muphom peue hai teupeu pajoh lé. Bék lagée manok keunong taeut geutanyoe. Mata teubleuet, até tacoh umpeuen u sampéng. Anggô, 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 hana muphom meucab. Nyang nan teuntra tanyoe prajurit. Nyang nan prajurit kita ini orang didoktrin. Yang namanya prajurit tidak berhak memberi pendapat untuk atasan. Hana geupakék pikeran geutanyoe. Tanyoe meunyoe peureulée beulewat bak latihan, payah pakék pikeran komandan, pelatih. Meunyoe pikeran geutanyoe hana pakék, keubah dia bak peunjorot lé. Kecuali kita bertanya untuk memajukan yang sedang geutanyoe buat pelatihan. Teuntra tanyoe. Wa iza mata, mata syahida, maté teungoh tabeuet, maté teungoh taseumeubeuet. Syahid, kon cahe. Pasti syahid. Kiban makna syahid? Yadkhulul jannah bila hisabin. Tamong syeuruga hana geupareksa lé Allah. Pakon? Karena ka seb jra teungoh tamuprang. Nyang keujeuet teungoh tabeuet nyoe macam that. Mangat woe gampông. Nyoe nyang paih kuak woe ilée siat. Teuntanyong deungon peubuet kawoe, hom kuwoe ju ilée. Kan putra na pakat mai kah kawoe gampông, na kuduku sit, kuci woe ilée. Man peugah meunan ka peugah phon maté kon hana mangat sagai. Ka lagèe aulia syiek that hai. Ka udép that peurasaan. Ka trok makam syuhud hai. Alah, ya, macam. Meuteumé ka tajalli geutanyoe. Nyan tetapi nan deuh idéh gampông hana aman. Peue susah that, phon peurasaan, hana mangat sagai. Man pakon hana mangat peurasaan, na tadeungoe surah malam baroe. Na geupeugah lé Teungku, meunyoe mumet-met hana mangat peurasaan ureueng meuiman, nyan na tipu-pu asai di gampông. Lagèe aulia 44 tak peugah droe. Bèk jak karang-karang judul ata hana. Nyoe tanyoe teungoh taduek inoe dayah mangat woe gampông, teutangieng ureueng, gaih-gaih honda nyang reutak-reutak tanyoe bak jalan, hireuen teuk. Mangat nyoe trok gampông, jeuet nyang meu'en-meu'en, jeuet tajak keunoe, jeuet tajak keudeh. HP saboh, paket that. Ka tatu'oh. Bagian nyang mita wifi free sih. Pangkai mari bayar. Jieb teh teungoh panai. Beungoh boh seupôt gohlom habéh, sabab meunyoe muboh, meunyoe mupeuhabéh hana ngon bloe lé. Nyan model. Tabeudôh teuh woe gampông. Memang cit meunan peurasaan tanyoe, ya, tanyoe nyang teungoh i dayah meunan peurasaan teuh. Bèk tajak peubandeng tanyoe ngon ureueng i luwa. Bèk tajak peubandeng tanyoe ureueng Islam deungon ureueng laén. Beda pilihan Allah. Allah memilih kita Islam. Geupiléh tanyoe lé Allah Taala beuseulamat bèk Islam-Islam droe. Na goe neubeuet Quran, Bu. Nyang keujeuet beuseuring tanyoe tabeuet Quran. Beuseuring geutanyoe taamalkan bacut-bacut nyang ka tabeuet. Teungoh manyak taju taamalkan. Quran nyan bèk payah gak peugöt peuraturan adak untuk beuet. Tabeuet aju keudroe teuh. Ngat meuhi tanyoe ureueng Islam. Tanyoe taduek lam dayah, siuroe simalam hana tabeuet Quran meusiju. Nyan Teungku patut dipertanyakan. Nyang bèk jak peugah hana watèe beuet, sibok ngon ék beuet. I gob na si ék beuet, i rumpok agoe beuet Quran. I gob na di mulang, i rumpok agoe beuet Quran. Maka lé geutanyoe nyang payah taprogram di ateueh tuboh droe, bèk gagal keuhidupan. Nyoe ka trok dalam dayah, maka kita mengamalkan semuanya. Bèk tajak peubandeng ngon ureueng i luwa. Neupeugah lé ayah, ayah di Jeunieb. Watèe geubri peumahaman, geubri materi keupada gurèe-gurèe nyang seumeubeuet, lôn na lôn ikot, neukheun lé ayah. Tanyoe ureueng nyang na dalam Islam, tanyoe ureueng nyang ka taduek dalam dayah, nyang ka neupiléh lé Allah, neupeusah bak geutanyoe ureueng nyang peuseulamat agama. Bèk tajak peubandeng geutanyoe deungon ureueng di luwa pilihan Allah. Meunyoe tanyoe lam dayah tajak peubandeng droe ngon ureueng di luwa dayah, nyan sama lagèe guda. Sama lagèe guda nyang mè sira, ijak protes. Sira mè, bukon guda mè gapeue. Nyan ban contoh neupeugöt lé ayah. Rupanya contoh nyan na dalam kitab nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Begitulah kehidupan dalam dunia nyoe. Itanyoe na po teuh lagèe dua boh guda, na po, na peumilék. Keu guda A geupeuduek gapeue, keu guda B geupeuduek sira, geuyue peulingkeue blah déh krueng. Geubi ancaman lé po guda bandua boh. Guda nyang mè gapeue biasanya dia itu bergembira karena phui ateueh badan, diejek-ejek guda mè sira. Cok, keu kah nyang hana sayang teuh. Amé geu-eu kah, nyang geuhon-geuhon geupeuduek ateueh kok kah, nyang phui-phui geupeuduek ateueh badan lôn. I guda mè sira nyan nyoe-nyoe kon bak pikeran. Nyoe sangkée nyang mè geu-eu. Meunan neuikheun. Idukung, idukung lé peurasaan. Tanyoe geuyue jak beuet, awak laén hana geuyue jak beuet. Ipeugah geutanyoe si gak boh teuh. Keunan namanya nyang ngeut-ngeut alam nyoe deh. Nyang ikheun deungon, ka pui lé teungi, ngi, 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 si gak boh ka keunoe deh. Nyan bèk weueh-weueh teuh. Biasa nyan. Ha, nyoe meunyoe keudi ka ikheun geutanyoe ureuëng geujak boh u dayah, nyan insya Allah keu ureuëng nyang geujak boh ikheun lé gob ka teuntée malée. Ti hana soe tueng lé keunoe, peue tapike mantong. Tabeuet ju. Tawoe u gampông hana soe bi saleuem. Ureuëng sampéng rumoh hana kira na geutanyoe, mampu buet teuma tawoe lah. Ka tapabéh umu jinoe deh. Pék-pék bleut jinoe. Deungon. Ya, jaga beudôh. Treb-treb, malém keudroe tu. Mana teukeudi meunan-meunan, malém. Peue malém? Malém peungalaman. Nyang malém kan na. Ibeudôh guda mé gapeuh ngon guda mé sira sama-sama treun lam krueng. I guda mé sira meunoe jeuntông. Krueng cukôp lhok. Ikheun lé guda mé gapeuh. Sigohlom ka lingkeue krueng kamoe cap lé. Seulamat ka. Ka ngieng kiban tajam ié krueng, nyan trok bak teungoh lham keuh. Bék kajak bayang trok blah deh tinggai inan keuh. Hana piôh-piôh meuratéb guda. Ipujuk droe bak Allah. Di guda mé gapeuh dianggap aman. Alah meugapeuh pih. Hana geumucap lagée. Sabab geukira aman, geutreun ju. Lé guda mé sira lheueh dimucap nyan hana ibayang droe keu seulamat. Nyang seulamat guda mé sira. Guda mé gapeuh jih nyang tinggai inan. Sabab beda keujadian. I darat, phui gapeuh, trok lam ié, gapeuh jeuet keu sira. Óh watée trok lam ié, sira jeuet keu gapeuh. Meunan keujadian. Teungoh i darat, teungoh jak, memang nikmat bak guda nyang mé gapeuh nyoe. Guda mé sira, bék ilée tapeugah ineuk meurot, meuidong hai nyoe, gék gok iba idong. Meulimpah geuhon sira saboh umpah. Ratusan kilo geuhon. Tapi trok bak teungoh krueng, guda sama-sama ngom rhueng. Sira teuh meurumpok ngon ié jeuet keu ié. Maken lhok krueng, maken brat ngom sira. Trok bak teungoh krueng, nom guda, nom sira. Sira meurumpok ngon ié, jeuet keu ié. Trok blah deh krueng, lé guda mé sira tinggai umpang thom. Lé guda mé gapeuh, sigoe ngon gapeuh, gadôh rhoh-rhoh. Hana seulamat. Cukôp geuhon, geuhon gapeuh keunong ié. Na tong kamayang ngon mantai bulut? Nah. Na tong kameurom-rom ngon bantai bulut? Meunyoe hana, ci teh ngon bantai nyang le rô ié babah bantai. Nyang kreueh ka lagée aneuk guli nyan meunyoe tapéh ureuëng kumong ulée. Nyan ié babah keunong kon ié meucak-cak. Ka kampung nyan, ka, nyan ka bantai-bantai kampung nyan lé. Peue tapeugah, meunan tadi. Nyoe geutanyoe nyoe, guda mé sira lé. Bék tajak bandeng droe teuh ngon guda mé gapeuh. Na lôb lam kubu teungku tiga sapoe keuh. Sehebat apapun kamu terbang, tak lama kemudian engkau akan menukik di alam kuburan. Tatreun ngon han tatreun, ipeutreun geutanyoe. Han tatem treun, geupeutreun. Soe peutreun? Maté. Soe intat? Lagée nyang ka tabeuet. Ilôn nyang ubé buet. Lheueh lôn deungoe-deungoe baroe jih geupeugah lé gurée-gurée, nyan uroe malam lôn meudoa tabi watée hidayah. Hingga ngon uroe nyoe mantong lôn meudoa meunan. Ya Allah, beumaté lôn teungoh lôn beuet, beumaté lôn teungoh dalam dayah, ya Allah. Nyan doa lôn tabi-tabi. Wa iza mata, mata syahida. Kamu mati sedang belajar, kamu itu mati dalam keadaan syuhada. Hana maté teuh. Panyang umu geubri lé Allah. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Kalau kamu tak syahid, hana jadeh meuninggai dalam peperangan, tareumpok woe u gampông, nyan kon tanyoe tok geupuwoe lé Allah. Wa iza ada, kalau kamu pulang daripada peperangan, kamu menang dalam medan peperangan, ada bi ajran azima. Allah menjanjikan pahala kepadamu, wal ghanimata. Ureuëng meunang prang mandum na harta ghanimah. Bèk yo geuganti. Nyang ka jeuet pinah haba bangai nyan. Teungoh tabeuet bèk tapike keu kaya, teungku, seb tan kaya. Na lôn deungoe, watèe beuet alumni Kuta Krueng, neuseumeubeuet lé Abon Yunus Blang Jruet. Neupeugah bak alumni-alumni. Ilôn watèe nyan na lôn ék beuet. Ateueh nama alumni, ateueh na watèe lôn jak. Hana neupeugah bak kitab teuh, tapi nyan trang lôn deungoe. Rasulullah sering mendoakan. Rasulullah na geumeudoa, neupeugah lagèe nyan. Peue doa Rasulullah? Nabi neumeudoa uroe malam keu ureuëng jak beuet beugasien, watèe malém beukaya. Allahumma faqqir muta'allim wa aghniya mu'allim. Ya Allah, miskinkan hamba-Mu, umat-Ku yang sedang belajar ilmu agama. Kayakan mereka kalau sudah alim, ya Allah. Doa Nabi buya ada. Dan teungoh tajak beuet teungku han jeuet kaya, tanyoe ureuëng teungoh i dayah, seb gasien. Beukaya that abu teuh, teutap na utang keu i dayah. Nyan bak kantin le nan geutanyoe meutuléh. Hana sie hana meutuléh. Nyang meutuléh le geutanyoe, nyang hana meutuléh le lam. Nyan utang. Utang. Meuhana tameungaku ka hana glah. Hana idin dia. Man pajan tabayeue. Ho. Nyang taneuk peugah tanyoe bèk meurusan-meurusan, bèk meukaleueng-kaleueng ngon ata teungoh tamita nyoe. Iblih diilah daya lé Iblih uroe malam, awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam. Awal mula Iblis menghancurkan, mentalbiskan, diseuleumbok, ipeubalot, digoda, diculok pikiran syaitan. Artinya gaya hidup dia ditanam dalam jiwa tanyoe aneuk Adam. Kiban cara Iblih ipeungeut geutanyoe? Meunyoe nyan tatanyong geujaweueb lé ureuëng nyang muphom-muphom. Meunyoe nyan pertanyaan, maka pahamilah, tidak ada kekuatan apapun bagi iblis untuk menghancurkan anak Adam, kecuali baru bisa dia menghancurkan anak keturunan Adam kalau dia telah berhasil menjauhkan anak Adam itu daripada ilmu agama. Bahaya nyan, bèk tapeuduek. Bah maté keu inoe dayah. Göt maté tanyoe dayah. Dan hana pih ureuëng meuninggai dayah hana meuoh. Hana meuninggai teupih. Leubeh göt maté tuboh daripada maté iman. Leubeh göt anco badan daripada anco Islam. Daripada tateubiet u luwa pat seulamat teuh. Sebenarnya geutanyoe beubangga jeuet keu aneuk pesantren. Seumayang jamaah na lima watèe. Kan inoe hi awak amai Maulid Nabi. Tawoe gampông meujamaah tan. Trok gampông itu ka ragu teuh keu lahé Nabi Muhammad. Di dayah na ureuëng picrok-picrok. Na ureuëng trom-trom tinggai di jamaah nyan. Nyan duek pungo mantong. Ka 2 thon geubi ubat mantong tapajoh resep. Hai boh, peue lé musu lonceng tiep uroe ék beuet? Peue tanyoe hana deuh ta-eu jeuem? Idra punya hireuen. Nyan ku hireuen. Nyan i dayah droe ku ideh Rohul Mudi meunyoe kuteumé awak khok lonceng, ureuëng khok ku khok. Hai nyan. Ingieng lé jamé-jamé trok u dayah, ting, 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 tu lonceng, that treuk i musu lonceng lom. Puih klo awak dayah nyoe ipike lé ureuëng. Nyoe peue nyang ipeubuet nyoe ureuëng siteungoh sadar. Man kon. Suboh geutanyoe payah trok ari u bilék. Asa payah na seksi jamaah gak peugah, "Hai bèk lé bilék, bèk lé bilék." Karam ikamai. Boh peue lé gak surah ata-ata thon. Nyoe hireuen droe. Hai, nyan peue ka teurak keu tadi jamaah? Ai ka deungoe lôn ilée. Nyang keuneuk peugah, kon seksi jamaah gobnyan gak teurak-teurak ureuëng. Geutanyoe gohlom puléh jawai di gampông tamé keunoe dayah. Na meudeh kan beusadar geutanyoe. Seumbahyang nyan peurintah Allah. Keupeue na ureuëng jak picrok-picrok geutanyoe? Nyang tajak u dayah tak beuet peue cit? Jak beuet payah beuna ureuëng peuingat. Ék beuet na ureuëng peuingat. Mulang ureuëng peuingat. Jak éh beuna ureuëng peuingat. Pugoe na ureuëng peuingat. Pajoh bu na ureuëng karat. Nyan warai pungo. Ureuëng pungo na jiteupeue droe. Payah hu-hu sabe kah? Awak kah ureuëng pungo ureuëng waras? Meunyoe waras, bék ka peusibok gob. Jaga jeuem droe, jaga tugaih droe. Sama deungon nyang taneuk peugah hai Teungku, tanyoe tajak beuet, u dayah ka trok. Batén geutanyoe gohlom udeb, gohlom udeb batén geutanyoe. Gohlom udeb pergerakan iman dan Islam geutanyoe, gohlom berkembang. Makanya Nabi ini peugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang baik dalam ilmu Allah, Allah Ta'ala pilihkan dia menjadi orang baik. Kalau Allah memilih dia orang baik, maka cara Allah memudahkan orang itu untuk paham dengan ilmu agama. Yang menjadi pertanyaan, ka teuntée göt deungon tajak beuet? Gohlom. Bukti jih, mantong payah picrok-picrok. Mantong payah lét-lét. Rapi that ureuëng sulet mantong, awak peungon idin. Trok bak idin daulah. Ureuëng lé. Nyoe ka jeuet ka taubat, bék tapeuilham-ilham droe teuntang ngon jaweueb, teuntang ngon Tuhan. Meunyoe memang jak beuet, jak beuet laju. Meunyoe memang lé geutanyoe hana reuncana beuet, bék meuganggu gob. Bék jak ilanya peuraturan gob. Cukôp hék geugurée nyoe bak geupeugöt dayah. Di dayah hana geupeugah bak geutanyoe dub na hék. Lôn pribadi lôn rasa. Rekan-rekan lôn nyang mungken seusia deungon lôn, nyang ka neupeugöt balée bacut-bacut amanah gurée, i kamoe ka meurasa, ya. Dari phon tamita lampôh tamutang rata lungki. Geudhôt geutanyoe kareuna teurlalu sayang, bék korban ata seudeukah gob nyang ka geujok geutanyoe. Nyan beusadar geutanyoe. Teungoh na i dayah, nyoe keuh nyoe nyang memperingati Maulid biet-biet. Peue makna ilée memperingati Maulid Nabi? Mengamalkan apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Rasulullah. Ini tujuan Maulid. Ayak peugah di aneuk manyak anté peuleueh lahé hanjeuet peugah Maulid. Nyang awak peugah-peugah hanjeuet Maulid nyan, meunyoe pikeran lôn jih hanté peuleueh lahé. Prematur. Ataupun teulat geukoh taloe pusat. Sehingga han göt sehat bak itu mikir. Ada kala na pernah rhot lam ayôn. Keunong ulée siblah gadôh ingatan beutôi. Kiban cara hanjeuet peuingat Maulid Nabi? Peue nyang ka masalah that bak tapeuingat Maulid Nabi? Tujuan peuingat Maulid Nabi, artinya taingat keulayi peue nyang geupeugah lé Nabi. Nabi adak hana tapeuingat lahé tanyoe tika lahé nyan. Yang perlu kita bicarakan dalam kejadian hal-hal yang lagée nyoe. Tanyoe tajak u dayah, peubuet tajak u dayah tajak beuet. Tajak akui Nabi Muhammad ka lahé, boh ka. Nabi Muhammad ka lheueh geupeulahé lé Allah. Allah Taala ka lheueh geuakui Muhammad itu rasul. Melalui perjuangannya rahmatan lil alamin, ada rahmat lil alamin. Yang dakwahnya mencakup kafatan linnas, basyira wa nadhira. Tidak ada yang tersembunyi daripada dakwah Rasulillah. Karena di tangan Nabi Muhammadlah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Melalui perjuangan Rasulullah lah, sempurnalah semua perjuangan para rasul-rasul pada waktu itu. Yang perlu kita pahami, dengan berkat kehadiran Rasulillah, sebenarnya apa hikmah di balik kehadiran Nabi Muhammad? Nyoe Teungku, meunyoe nyoe tapakat peugah, meunyoe nyoe pertanyaan, jawaban singkat mungkin jeuet tabi lé geutanyoe nyan pih gohlom teuntée beutôi. Di balik daripada hikmah lahirnya Rasulullah, lahirnya Islam secara kafah. Kiban lahé Islam seucara kafah, nyan bèk ilèe lôn, Imum Ghazali lakèe meu'ah. Hana soe keuneuk jaweueb. Ci kalon kitab Muraqi Ubudiyah, ci kalon kitab Minhajul Abidin. Peue teuma neupeugah lé Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin? Kalau seandainya kita sepakat untuk hidup lama di dunia, tamohon bak Allah Taala meusti tanyoe udép trép that lam donya. Geukheun lé Imam Ghazali bak droe geuh, teukeudi meunyoe lôn nyoe geubri watèe lé Allah Taala masa nyang panyang, dan lôn han ék lôn jangkau udép nan panyang masa, andai kata masa hana panyang maté lôn, geupeuudép lom lé Allah, lôn neuk bahaskan setelah kematian lôn, lôn bangkit dan ingin membicarakan kembali tentang iman dan Islam. Demi Allah, lôn han sanggob, kheun Imam Ghazali. Makanya dalam kitab Minhajul Abidin kan na doa, "Alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam." Geuyue kheun nyan bak geutanyoe. Alhamdulillahilladzi ala dinil Islam. Alhamdulillahilladzi ala dinil Islam. Alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam. Pujoe keu Allah nyang bisa kita ungkapkan, "Alhamdulillah, ya Allah, neupeulahé lôn dalam Islam." Han seulamat Islam nyoe nyan, gohlom na rumus nyang peugah seulamat Islam, meunyoe hana ileumèe agama sajan teuh. Leubeh-leubeh nyoe masa nyang tanyoe hadapi uroe nyoe. Nyang bèk tapeubangai-bangai droe, bèk tapeungot-ngot droe, bèk pura-pura hana teupeue, bèk ya geutanyoe keu lumpoe, donya lumpoe, meulumpoe aju ilèe ngat na keuhidupan. Tanpa mimpi, maka semuanya tidak akan pernah ada. Dunia ini impian, tamong dalam syurga impian. Nyoe geutanyoe sedang berhijrah dari awal mula menuju kepada arah yang lebih baik. Tugaih manusia lam donya nyoe, di antara program kelahiran Rasulullah, Allah geuyue terjemahkan dengan kehadiran Nabi Muhammad. Peue nyang geuyue umpamakan lé Allah? Peue teuma nyang Allah Taala program dengan kehadiran Nabi Muhammad? Antara lain, yang paling penting, selamatkan iman dan Islammu. Kalau itu tidak selamat di kampung halamanmu, na ayat Quran tukang jaweueb, bèk putus asa. Ya ayyuhalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun. Wahai orang yang beriman, pahamilah, dunia ini bukan Mekah sahaja. Masih cukup luas bumi ciptaan Allah. Maka berpindahlah, yang jangan kamu cari alasan kamu tidak bisa beribadat kepada Allah. Kiban ibadat nyang kubé buet, lagèe geuyue lé Allah, hatta ya'tiyakal yaqin. Hana pré ibadat keucuali maté. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Hana pré ibadat keucuali maté. Han sah ibadat meunyo hana ileumèe. Jak beuet hana ceurita piôh keucuali maté. Bak dayah lôn idéh, cit kutuléh bak teumpat kuduek-duek nyan, "Hidup mulia, mati syahid." Meunyo ka plueng kutak ka. Watèe neujak ayah u dayah, meuninggai sinyak lôn deh. Neujak ayah dua lhèe geuh. Jak kalon lôn. Mantong kumoh na lé. Neujak ayah neuék u balèe bagah-bagah neujak ngon Walid Keureukoh. Ngon Walid Bangka. Tanyong lé ayah na waras keu mantong. Bacut ayah. Dudoe neukalon na aneuk miet peuet ateueh balèe cot uroe. Neujak ayah uroe keulhèe. Uroe keupeuet neujak ayah. Neukalon na aneuk miet ka iék peuet ateueh balèe. Oh, kupike ka pungo kah. Bèk ka pungo-pungo droe keuh, kupaleuet keuh. Nyan kon that. Sabab meunyoe kon ureueng tuha-tuha nyang dak jak deuet lôn watèe nyan, kudeuet balek. Padahai ureueng teukeujah, Abiya ngon saba, cok kitab ngon kupeubeuet bab saba. Bèk kayém naseuhat lôn ikah, nyan nyang kupeugah bak, nyang ka neupeugah bak lôn atau kupeugah bak kah beureugon. Lôn teungoh ditalbis, ditalbis lôn lé syaitan. Nyang keupingin lôn bak watèe nyan, saya ingin pudar. Lôn nyoe ingin menghilang. Memang nyan kiban tapeugah fitrah manusia. Fitrah manusia. Ilôn sabe-sabe lôn peugah, dilahirkan saya di Kuta Krueng, dibesarkan saya di Mudi, saya bermain-main di Babussalam dan Dayah Ceutro. Memang inoe lôn main-main. Dayah Babussalam, dayah ya. Óh lheueh nyan dayah Cot Rueng, inoe permainan tu. Pat-pat nyang na ngon meusambong-sambong sampai trok keudeh u dayah Lhok Nibong. Dan ilôn sabe lôn peugah nyan. Nyoe tatuka-tuka pendapat. Tanyoe hana bela-bela klub. Arti hana bela-bela klub, inoe i dayah geutanyoe mempertahankan alma mater. Artinya, marwah Raudatul Ma'arif inoe. Amanah ayah inoe tapeulaku. Beurangkat ho geutanyoe. Tetapi di saat geutanyoe ka kembali menuju pada kampung halaman, lagée perintah Allah dalam Al-Quran. Jak beuet nyan wajéb. Allah Taala bri perintah. Meunyoe teukeudi hana kapatéh, cilok surah At-Taubah ayat 112. Na geuyue lé Allah Taala jak beuet muhan. Hana mandum ureuëng nyang ka meuiman geuyue jak muprang. Nyang muprang, muprang laju. Nyang hana muprang, beudôh jak mita iéleumé. Sampai jeuet, sampai malém geupeugah lé Allah. Óh watée ka jeuet kawoe u gampông, ka peurunoe ureuëng ngat ituri lôn geupeugah lé Allah. Peurintah, peurintah Allah. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, dalam keuhidupan geutanyoe menjalani keuhidupan nyoe, pahami ngon tajak beuet geutanyoe seulamat agama. Hana tabeuet han seulamat agama. Cara Iblih icabot agama bak geutanyoe, dicampakkan geutanyoe dalam kegelapan. Artinya, kalau iblis telah bisa memisahkan kita daripada ilmu agama, sangat mudah iblis ditanamkan dosa dalam jiwa geutanyoe. Dosa nyan kegelapan. Dunia kegelapan. Dunia beutôi-beutôi seupôt, karena dalam dunia nyoe penuh dengan kejahatan. Meunyoe na peureulée trang udeb lam dunia, jak mita iéleumé nyan. Meunyoe hana malém bék kawoe. Lôn peugah bak awak dayah lôn watée. Karena lôn kalon aneuk miet teutahe-tahe. Aneuk manyak-manyak dum memang ubeut bit. Ngon imaén-maén aneuk lôn. Mandum klik weueh. Na nyang ka pakat woe u gampông. Malam keulhée meuninggai aneuk lôn tamong lam seumeujid, lôn seumeubeuet, lôn peugah pengumuman. Nyang maté inoe i dayah nyoe sidroe sagai ureuëng, bék maté mandum. Nyan pengumuman lôn, nyang maté sidroe sagai. Nyoe geutanyoe mantong udeb, mantong na udeb, bék ilée maté. I dayah Rohul Mudi nyoe hana pré beuet. Meunyoe peureulée pré beuet, mita gaphan, kueh uruek di sampéng Johara nyan ka pré beuet. Pajan pré beuet inoe, meunyoe kon maté, pungo. Meunyoe ka pungo, teuma tapeubeuet lom, nyan ka iwoe keudroe. Nyan doktrin keunoe, hatta ya'tiyakal yaqin, jangan berhenti beribadah. Hana ibadah meunyoe hana iéleumé, apapun bentuk ibadah. Pajan piôh, maté. Meunyoe hana maté, hana woe. Berbahagialah taulang sigoe treuk, tanyoe nyang ka na keunoe dalam dayah. Tahajud udeb, tahajud nyan teupeue buet, buet Rasulullah. Ék beuet seumeubeuet, Nabi nyang peugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geubangkét lé Allah, aku diutuskan untuk mengajar. Peue teuma nyang lôn peurunoe? Utammima makarimal akhlak. Akhlak itu apa? Hidupnya jiwamu, hilangnya sifat mazmumah, tumbuhnya sifat mahmudah dalam até geutanyoe. Kiban cara tamita tanyoe, nyan nyang ék bri keu geutanyoe Allah. Cara geubri lé Allah Taala bagi geupuroh geutanyoe roh dalam hidayah. Peue teuma hidayah nyan? Yufaqihu fiddin. Hidayah yang sebenarnya, Allah memberi kita kesempatan untuk memahami ilmu agama. Calon ureuëng göt ngon jak beuet. Ka teuntée göt ngon tabeuet? Gohlom. Pakon gohlom? Karena na hadis saboh treuk. Hana tabaca, saboh treuk tabaca. Hadis le mantong. Neupeugah lé Nabi. Meunyoe tatanyong ngon peue jak beuet nyoe, teuntée göt lom. Cara untuk göt jak beuet. Göt ngon hana göt, kon bak beuet nyan. Bak Allah. Geujaweueb Nabi, beda dengan ata nyang neupeugah bunoe. Phon bunoe neupeugah Nabi, "May yuridillahu bihi khairan," ngon man neukheun. Watée dudoe Nabi neupeugah, ka tabeuet idéh. Tabeuet, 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 tabeuet laju-laju. Sampai pajan tabeuet, sampai jeuet. Pajan jeuet geutanyoe? Pajan geutueng geutanyoe lé Allah, meukeue watée nyan jeuet. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu bi abdin," kon lé man ka abdun teuma. "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi." Kalau Allah sudah benar memilih man nyang dalam jak beuet, ka jadeh geutueng lé Allah Taala jeuet keu hamba. Cara peugöt droe jeuet keu hamba ngon tajak beuet. Ka jadeh jeuet keu hamba Allah ngon sabab tabeuet, pat tatanda? Fabasaruhu ala uyubin nafsi. Orang-orang yang sudah benar Allah Taala pilihkan baik, maka orang itu nampak yakin dengan hakul yakin dalam hati kepribadian ureuëng nyan, pribadi geutanyoe yakin, peue yakin? Ala uyubin nafsi, kita ini masih sangat jauh dengan ridha Allah. Jeuet nyak bék lé ka beuet. Meunyoe ék ka pastikan droe ateueh syeuruga, nyan malam nyoe jeuet woe. Meunyoe maté geutanyoe ka teuntée seulamat iman, jak woe. Bék lé pabeh watée nyoe. Gob-gob hana pai, na ka teurimong awak laén. Ka teuntée tanyoe geutueng lé Allah Taala, ka teuntée geutanyoe roh dalam hamba Allah. Ka, meunyoe ka jak woe. Pat tateupeue teuma tanyoe ka jeuet keu hamba Allah? Kita tidak lagi berani menilai kita ini orang baik. Geutanyoe selalu mengakui droe teuh hana göt. Watée tapeubandeng ngon ureuëng laén jiôh that keukurangan geutanyoe. Igob ék seumayang tahajud, ilôn pakon han ék. Igob ék jimulang, ilôn pakon han ék. Igob na meuseulaweuet siuroe simalam trok 100 goe. Padahai meusigoe si ék beuet, tapi jih reumpok meuseulaweuet lom. Maka orang lain lebih baik. Tanyoe nyang gohlom göt. Tanyoe takui droe manusia nyang masih banyak dosa. Inan hai syedara meutuwah, hai aneuk meutuwah, nilai tanyoe ka geutueng lé Allah. Tapi meunyoe tajeuet peugah, lôn ka seb kuak beuet, nyoe ka mahli kubeuet, ka kujak woe. Hai aneuk meutuwah, nyan sama lagée gohlom kajak beuet, nyan kacok keusimpulan. Phon kon ka hana kabeuet. Kiban cara ka jeuet cok keusimpulan, ka jeuet keu ikah, ka jeuet keu woe? Ka katoe, ureuëng nyang ka jeuet geubeuet, han geupiôh bak beuet sampoe ngon maté. Ayah hantak ngon singoh mantong na beuet. Nyan sakét neulé, si neulé, neujieb lé ubat, meuneubeudôh kadang han ék. Tapi hana pernah neupeugah han ék neuseumeubeuet. Pakon geutanyoe le that alasan? Bertanda kita masih sangat jauh daripada kebaikan. Perbanyakkan istighfar pribadi teuh. Beu le tameuseulaweuet, beu le tameuseudeukah. Beu udeb seudeukah céléng droe teuh. I dayah peuudeb Baitul Mal, peuudeb Baitul Mal dayah laju. Meunyoe dubnoe ramé ureuëng meuribée tanyoe di Raudhatul Ma'arif, bék le nyan, simalam siribée mantong tameuseudeukah. Dikontrol lé ketua glah, geubimbing lé wali kelas. Kumpulkan itu sedekah. 2000 droe ureuëng inoe i dayah nyoe meuteue, 2000 droe. Santriwan dan santriwati kadang leubeh 2000. Meunyoe sidroe tajok 1000 simalam, lam simalam na péng 2 juta. Nyan kali-kali infak. Infak nyan ata tabeuet. Ayat Allah nyang ka tabeuet kitab tafsir ata tasot geutuléh. Kiban cara geutanyoe han tatem amalkan. Nyang tabeuet putra, nyang tapeubuet putra. Nyang bék peugah hana péng. I dayah lôn ini hana yatim. Keupeue wajéb meuseudeukah? Na sipéng. I dayah lôn na peuraturan saboh, nyang hana meuseudeukah gadôh ôk. Gadôh jai nyoe beutak i dayah. Kadang-kadang sikang-kang glah beutak ureuëng. Soe tukang cuku? Lôn. Sit kutuléh na rata bintéh balée. Hareuem tinggai ureuëng kriet di Rohul Mudi. Tapaksa droe dilée. Kan han papa tateungku simalam 1000, nyoe cit duek rapat andreuk. Tabangkitkan sunnatullah, tabangkitkan sunnah Rasulillah. Nabi neuajak para sahabat untuk ngat keu Islam, mari berbagi kasih sayang dengan apa yang ada. 1000 péng simalam. Meunyoe tanyoe na 2000, berarti simalam na péng 2 juta. 10 malam 20 juta. Sibuleuen na péng 60 juta. 60 juta nyan dit tu. 60 juta itamong kas pribadi. Dumpeue até tapeulaku. Na aneuk yatim, hana payah lé woe gampông, kitab-kitab itanggong lé péng céléng nyan. Ilôn terpikirkan ata nyan, karena na ureuëng sa watée ban-ban. Artinya na gurée lôn nyang geusa watée ban-ban lôn teurimong aneuk yatim dayah. Rupa jih hayeue ata nyan. Taamalkan bacut-bacut. Oh, watée dudoe hana lé pakat tiek 1000, ka pakat tiek 2000 teuma. Ladôm itiek 5000. Meunyo na seudeukah ureuëng jok, imeujok-jok ju. Maken le ijok, maken le seulamat. Nyan péng nyan akan tagunakan untuk keumaslahatan agama. Na peubangunan di dayah. Kiban pakat geutanyoe, nyan seudeukah bersama. Peue tabloe seumén mandum, bloe kheun geutanyoe di dayah. Berarti nyan wakaf bersama. 60 juta tabloe seumén. Na meureumpok seumén meuseumeuléh boh mantong kol. Nyan wakaf geutanyoe teungku. Wakaf bersama. Tajok melalui gurée. Hebatnya orang Islam karena tahu tugasnya masing-masing. Meunyoe tatem peuudeb, mandum tanyoe tapeuudeb-udeb, nyan teungku hana beuhe lé ureuëng laén jak tawar nyoe tawar jih kepada ureuëng Islam. Hari ini kita terpuruk karena kehidupan Islam sudah hilang daripada orang Islam. Imam Ghazali neupeugah, "Ad-dinu asasun," fondasi dunia agama. Donya nyoe geupeuduek lé Allah Taala ateueh agama. Gadôh agama, donya-donya hana. Bék tapeutusah droe teuka ata hana, ata ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah Taala, bék peugah kon-kon lé. Nyang beuet geutanyoe, nyang ragu pih geutanyoe, nyan hana teudeungoe peugah teungku. Tiep malam muhadharah di balée, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Mantap surah. Itanyong lé ureuëng, "Nyata ka peugah nyan, nyoe lagée ka peugah nyan." Hai ka beutôi. Na yakin tika ka ayat nyan? Hai ayat ka beutôi, tapi droe kurang bacut. Tanyoe nyang beuet, tanyoe nyang ragu. Berarti jiôh that mantong tanyoe ngon Quran. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Pakon ragu? Nyoe manyak rayeuk cit timang-timang, nyang jeuet keu gurée hana peugah lé. Bék teungoh seumeubeuet ka lakée idin, woe gampông nyang mita jeulamé. Alah hai gurée bangai. Nya droe punya hai di Brodi. Ha, na gurée teungoh geuseumeubeuet, dudoe ka gak-peugah. Ka idin na, peugah. Hai, ka tamé tunangan, man. Jeulamé gohlom na, mohon aja. Sampai keubu, keu beukai meugawi. Dara barô nyan na jaminan udeb. Hai kadang udeb, kadang maté. Kan dua boh kadang nyan. Ka jadeh item dara barô meutuwah nyan, kadang ipuplueng panggang malam nikah. Nyan ka leubeh raya lom masalah dara barô dan glah ka gadôh. Kiban cit ka geujok glah seumeubeuet, dan ureuëng-ureuëng nyang ka meureumpok glah, nyan hana mangat teungku meureumpok keupeurcayaan, kon hasil lotre nyan, kon hasil pilihan. Menjadi guru agama di mana pun berada, itu bukan pilihan seseorang, bukan hasil rapat umum. Kon hasil pemilihan, tapi itu adalah pilihan murabbi. Nyoe taci amai jibacut-bacut sapo lagée nyang ka tabeuet, bék curiga-curiga até teuh. Al ulama'u warasatul anbiya, gurée-gurée tanyoe nyan, nyan waréh Nabi. Kan na seujarah baroe jih, watée Nabi neupiléh Mu'adz bin Jabal geuyue jak u nanggroe Yaman, na lheueh ka taseumeubeuet sigoe sapo. Abu Musa Asy'ari geuyue jak u nanggroe Yaman, saboh paket geujok lé Rasulullah. Mu'adz bin Jabal menjadi guru Al-Quran dan guru fiqah. Abu Musa Asy'ari menjadi guru akidah. Geukirém dua droe delegasi pendidikan di Rasulullah. Generasi agama yang pertama neukirém keudeh u Yaman. Mu'adz bin Jabal merendahkan diri, tawadhu di hadapan Rasulullah. "Nabi, ya Rasulullah, dan nyoe jak lôn, han jeuet lôn. Hana muphom lôn." Muda neuh that mantong Mu'adz bin Jabal, hana beuhe neuh. Ramé that ureuëng laén mantong. Nyoe jak ureuëng-ureuëng nyoe nyang leubeh tuha. Ilôn hana lôn tu'oh, ya Rasulullah, bék neuyue peugah bak lôn. Hana muphom lôn. Neupeugah Rasulullah, "Jak ju. Ka beutôi neujak gata." "Bék, ya Rasulullah." Kon hana tem Nabi yue, kon geulawan Nabi. Han siap. Hai nyang namanya perasaan manusia tetap na. Dudoe pun neupeugah lé Nabi, "Mu'adz, bék lé neubantah. Gata lôn tunyok, lôn yue jak keudeh u Yaman, kon lôn nyang yue jak gata." Soe cit? Baru neuteupeue lé Mu'adz na Jibril di sampéng Rasulullah. Man pakon han geutunyok keudroe keu Jibril, na meudeh kan geupeugah laju bak Mu'adz, "Mu'adz, droe keuneuk singoh beungoh jak keudeh." Nyang geutanyong lé Mu'adz, "Droeneuh soe?" "Jibril." Pakon han geutunyok keudroe laju? Peue wakilah-wakilah? Peue pakai-pakai seulangké? Han jeuet teungku memang payah pakai seulangké. Allah Taala ka geuangkat Nabi Muhammad jeuet keu seulangké agama. Allah Taala nyang angkat, Jibril tukang peurunoe. Man Jibril hana geutunyok keudroe geuh? Han jeuet. Pakon? Meunan aturan. Man meunyoe geutunyok keudroe geuh pakon? Reuloh aturan. Putra aturan, han jeuet lé na nabi lheueh Nabi Muhammad. Meunyoe jadeh geutunyok keudroe geuh lé Jibril, "Muaz, teungoh beungoh beurangkat. Nyang bèk ka lheueh that kupeugah." Meunan geupeugah, "Nyoe lôn Jibril, peurintah Allah gata jak seumeubeuet u Yaman." Berarti Jibril ka geuangkat Muaz menjadi nabi, paling tidak. Ka geuyue mé agama. Karena hana lé nabi lheueh nyan, nyang na tok Nabi Muhammad, nabi penutup, maka mesti melalui dengan Rasulullah. Muaz geuutuskan untuk jak seumeubeuet, ka jadeh jak. Lé geutanyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet teungku, nyan pilihan. Yakin maha guru. Lé pengajian cuma geubri arahan, geukalon kinerja di lapangan, tapi yang berhak menentukan siapa yang berhak untuk seumeubeuet bak glah pulan, nyan kon keputusan pengajian teungku, keputusan ayah. Ayah mursyid. Na nyang ka lheueh teupakat bak tanyoe pengajian neuubah, nyoe teungku nyoe bèk glah nyan, glah jih. Nyoe teungku nyoe bèk ilèe, gobnyan, tapreh ilèe siat. Tapi seumeubeuet teungku jih ilèe. Maka berbahagialah kita yang telah dipilih. Resmi geutanyoe jeuet keu gurèe agama, resmi. Bèk takhianat. Putra khianat seumeubeuet nyang galak. Geuseumeubeuet poh nyoe taék jeuem poh jih. Nyan berkhianat geutanyoe. Dengan aturan kita berkhianat. Salah geutanyoe. Han beureukat dan rezeki. Nyan geuyue peugah Abiya, hana meurumpok lé lôn ayah. Deungon pengajian pih hana meurumpok. Lam ujeuen saya meurumpok ngon tuna, geubi bu aneuk, geupeugah nyoe ka jeuet, bu-bu pada kubi ka jeuet-jeuet, geupeugah. Mang kubi pat, tok kudeh neukubi lom, meunyoe gét neupeugah haba kubi, kubi tu treuk, nyan hana woe jih, geupeugah. Meunyoe hom deh na, hom ma na. Tanyong ka dia kubi droe, kubi aku treuk apa. "Wa may yattaqillaha," orang yang bertakwa kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja," tidak ada kesusahan bagi orang-orang yang takwa kepada Allah. Sa ureueng takwa, aulia, kiban aulia, "la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Aulia-aulia nyan hana susah meugeuteu'oh dalam donya nyoe nyan. Hing-hing keudroe geuh. Pakon nyan hana susah geuh aulia keu donya? Karena gobnyan geuteupeue lahé donya siat, nyang ubé buet udeb di akhirat. Geutanyoe meunyoe peureulèe bèk susah dalam donya nyoe, ingat keu akhirat. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah bunoe, hijrah. Malém tanyoe meuka tajak u dayah. Insya Allah nyan, meunyoe beutôi tareuncana lam até beumalém, malém geubri lé Allah. Tapi beukeubé buet, bèk siteungoh-siteungoh. Hai peue na meunoe, geutanyoe hawa teumalém lagèe Abu Kuta. Beu-o lagèe Abu Rawa teuh. Iya, Bu, uroe Senin, hamé, Senin Kamis hana geupré puasa sunat. Malam Jumat, iya, Bu, tangan singoh mantong neubeudeulai. Óh lheueh nyan, neuibadat uroe-uroe malam. Meunan cit lé gurèe-gurèe tanyoe nyang laén. Geutanyoe hawa teuh. Nyang droe kukuyak beuet nyang kumalém lagèe teungku jih, meuulang that. Mangkah na salah tapeugah. Hawa di tanyoe, lagèe mak tanyoe. Lagèe ureueng lam gampông, geujak kheun bak geutanyoe. Teungku neumeudoa sinyak lôn kumalém, geujak jok beuet tan pat iduek malém. Dai tanyoe nyang ka trok u dayah, hawa teuh beumalém lagèe gurèe nyang pulan, tapi akai teuh lagèe abu di gampông. Nyan hati. Nyan bu hai makau nyan. Meunyoe peureulèe lé geutanyoe ngat malém, tanamkan pikiran. Hijrahlah hatimu untuk tujuanmu pasti. Tapi sigohlom tamulai kan, yo jak até lé. Nyoe ramé ureueng badan di dayah, tapi pikiran di gampông, hana lé ngon. Badan inoe di Raudhatul Ma'arif, até di gampông maséng-maséng. Até geukheun kitab lé teungku, hana malam nyang hana buta ngon klo nyan, hana deuh. Deuh tadeungoe nyang geupeugah lé gurèe, meunyoe até sapat ngon punyueng. Deuh taeu nyang geubaca lé gurèe, meunyoe teukeudi mata sapat ngon até. Tapi meunyoe badan ateueh balèe, até deh gampông, nyan sapeue han deuh teungku, mapam. Tanyong lé ureueng, na muphom? Hana. Kiban hana muphom? Mapam. Kiban mapam? Masa barang. Nyan keu lheueh buet idong judul mawe. Peue mawe? Bahasa uroe nyoe galau. Kon galau pura-pura, galau tingkat tinggi. Teungoh-teungoh manoe khem. Laén khem lé. Ha, pakon khem ho. Ha, pakon meunan hana teudeungoe. Ban trok i gampông peugah susah. Peue? Hana beutôi sagai. Peue hana beutôi? Hana paih sagai bak gata buka peugah lagèe nyan ulèe. Hai, maupun sakét ulèe ban trok i gampông, hana ka teu'oh kah. Ka pakai lé, ka peugah lé, hai ka jak lam pageue keudeh lé. Ka beungèh ngon gob. Gèt, gèt, itanyong sang-sang utang ilakèe. Ka beungèh itanyong. Nyan geukheun galau. Nan tukon galau. Na ureueng jak teumanyong jameun bak Sufyan Suri. Na ureueng jak teumanyong bak Sufyan Suri, na ureueng jak teumanyong bak Abi Hasan Syadzili. Sama jawaban geubri. Na sidroe ureueng jak peugah, "Hai Teungku, ilôn ka that susah," kheun. "Pakon susah?" "Hana kutukon." "Hai kiban hana tukon, dah kiban susah?" "Nyan ka susah, tapi hana kutukon." Kan putra hana masalah, hana masalah sapeue. Mam nyang hana masalah, pakon susah? Nyan ka susah, tapi hana masalah. Nyang ka neupeugah hana geudeungoe peugah. Ulèe geumeukeuraleueb. Meukeuraleueb that ulèe geupeugah. Nyoe pat kuduek kon, sapeue hana beutôi. Nyoe nyang paih kujak, kudeh ho keuneuk jak, nyang ka hana kuduek ho. Kan seuréng geutanyoe lagèe nyan. Nyoe nyang paih kujak lom kudeh. Ho keuneuk jak ban trok kon, oh hana kuduek ho lom. Nyan hana tujuan, itu namanya galau. Geukheun lé gobnyan. Pakon teuma droe nyang sabe lagèe nyan? Hai hana kutukon, ka jeuet kutanyong bak droeneuh. Na ubat bak droeneuh? Na. Peue ubat? Itu balasan Allah dalam batinmu. Pariksalah, kamu punya dosa yang tersembunyi, yang masih ada dalam hatimu, dan itu dosa belum engkau lakukan dengan anggota zahirmu. Allah sayang kepadamu, maka Allah mencabut ketenangan di hatimu. Man peue ubat? Perbanyakkan istighfar, insya Allah Taala akan hilang. Nyan peue ubat mawe, kon woe gampông. Kon jak peungeut gurèe, kon jak tipèk-tipèk koyok meubalek. Na koyok-koyok thot inan. Asai ka beungoh kacok koyok nyan. Ha? Na nyang meurôh mucok koyok gob. Dawa 3 minggu. Bèklah meunan-meunan. Meunyoe memang tanyoe ka susah teuingat-teuingat u gampông, tanyoe ka mawe-mawe hai tadong hidayah, nyan nyak geupeugah lé Abi Hasan Syadzili, na desya dalam até, Allah Taala sayang keu geutanyoe, geutugur, geupeususah até. Tapi, meunyoe teukeudi desya nyan ka lahé, nyan leubeh parah lom. Meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, geupeususah teuh. Ngat ingat keu Allah. Cara peuubat bagi tueng seumayang, seumayang meudua rakaat, seumayang sunat, baca istighfar, baca seulaweuet, beuet Quran. Han puléh, tamah lom. Berarti nyan brat, payah tamah dosis. Lheueh Yasin payah tamah Waqiah. Nyan ka teuntèe, ka lheueh na ubat mandum dalam kitab. Yaj'al lahu makhraja, orang yang takwa tidak ada masalah dalam dunia. Karena geutanyoe nyoe nyang teungoh taikuti jejak Rasulullah. Uswatun hasanah. Pajan tadeungoe lé geutanyoe pat kitab dalam sejarah Nabi na detik, na hari nyang hana geuajari umat? Ka hana nggoh. Pat tadeungoe lé geutanyoe na sahabat, 'oh watèe udép bak masa Rasulullah, nyang lepas ureueng nyan daripada pendidikan ilmu agama nyang geubri lé Rasulullah. Oh, hana geubeuet, na tugaih nyang geupeubuet, yaitu berjihad dan lain sebagainya. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, ureueng takwa, rezeki geutanggong lé Allah. Kiban makna geutanggong rezeki lé Allah? Lagèe Nabi peugah. Watèe ayat nyan geubaca lé Nabi, sahabat bertanya, "Ya Rasul, kiban cara ngat jeuet keu ureueng takwa? Mangat that agoe jeuet keu ureueng takwa. Masalah sapeue tan lam donya, rezeki mudah adak hana hék that tamita." Nyoe neupeugah lé Rasulullah. Kiban cara teuma ya Rasulullah ngat jeuet keu ureueng takwa? Neukheun lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah." Terjemah daripada wa may yattaqillah. Yattaqillah, may yattaqillah itu siapa? Geuboh makna Nabi. May yattaqillah maknanya man tafaqqahu fi dinillah. Soe nyang takwa keu Allah? Calon ureueng takwa keu Allah adalah ureueng nyang tafaqqah fi dinillah. Peue makna tafaqah? Lagée lam mata Minang. Faedah bab. Ya Allah, kitab Allah. Bèk tacok keusimpulan hana meujak-jak. Ka hana tamai kitab Matlub, amai mata Minang ilée. Tafa'ala, tafa'alu, tafa'ulan, tafaqaha, tafaqahu, tafaquhan. Wa bina'uhu litakalluf, peue makna takalluf, hana piôh-piôh jak beuet sampoe ngon maté. Kon nyan makna ngat bagah habéh jih peudeh. Peue makna takalluf, hana piôh-piôh, beuet sabe-sabe. Pajan piôh, maté sigoe piôh. Makna daripada takalluf, tidak pernah berhenti belajar. Tamat matan Takrib buka Bajuri. Tamat Bajuri tabuka I'anatut Talibin. Tamat I'anatut Talibin tabuka kitab Mahli. Tamat kitab Al-Mahli buka kitab-kitab laén, kitab Tuhfah dan lain sebagainya. Man pajan ku meukawen? Meukawen ngon kitab. Mai droe na biya. Lagée kupeugah nyan. Ayo. Nyang bék tajak peususah droe. Bék tapeususah droe. Yaj'al lahu makhraja. Peue makna yaj'al lahu makhraja? Kafallahu ma ahammahu. Ureuëng jak beuet geutanggong jaweueb lé Allah. Dalam ayat laén, "May yajtahidu fina lanahdiyannah subulana." Orang yang berjalan berjuang membela agama Allah, laôt darat, donya akhirat geutanggong jaweueb lé Allah. Peue ka jeuet keu masalah that? Peue meugeutanyoe ureuëng nyang taneuk peutakwa droe geutanggong lé Allah? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Meubinatang na makanan. Jangan engkau susahkan sesuatu yang telah ditanggung oleh Allah. Gundahkan hatimu dengan sesuatu yang belum ada dalam jaminan Allah. Masalah rezeki ka geutanggong jaweueb lé Allah Taala, bék tapeususah droe teuh. Tugaih tanyoe lagée geuyue lé Allah Taala peubuet. Bék gadôh kaedah udeb. Tujuan udeb untuk ibadat. Bék sampai trok keunoe donya tanyoe taharkat. Nyang harkat nyan hana nilai ibadat, nyan berbahaya. Susah tanyoe geutanggong lé Allah. Rezeki tanyoe bagi. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Geupeumudah lé Allah. Nyan ka jeuet keupada adik-adik bandum, keupada mandum gurée-gurée nyang na inoe dayah, bék susah-susah. Na rezeki nyan geubri lé Allah. Leubeh-leubeh lagée bunoe bak hadih bunoe. Wa iza 'ada, 'ada bi ajran 'azima wala ghanimata. Ka lheueh tajak beuet ka malem, ka meunang tanyoe dalam prang. Neupeugah lé ayah ka jeuet woe. Éh pat balée jak peudong, éh pat lampôh kana peudong, peudong balée. Nyan inan seumeubeuet. Berarti tanyoe ka geuijazah. Nyan beudôh duek seumeubeuet. Mita cara peudeb beuet inan, lagée neuyue. 'Ada bi ajran 'azima. Meunyoe ka meunang, woe gampông. Pahala ka geujok lé Allah. Kon keu geutanyoe mantong, keu beurangkasoe nyang meurusan ngon beuet geutanyoe. Wal ghanimata. Ureuëng woe bak prang, meunyoe meunang prang na harta ghanimah. Nyan ka jeuet bék tatanyong. Ureuëng até ka geuwoe gampông ban ka geuseumeubeuet péng tan geumita kaya gagoe. Hai, harta ghanimah nyan ka lheueh geutanggong lé Allah. Tinggai cok-cok treuk. Meunyoe teungoh tamuprang pat harta ghanimah teungku, teungoh tasé-sé bak aneuk panah kafé. Nyan tanyoe kan teungoh tagèsè-gèsè nyoe, seulamat teupuhan. Dan bèk plueng lam seuh prang. Ureueng plueng lam seuh prang, pengkhianat dalam agama Allah. Munafék. Munafék. Fawailul lilladzina amanu billah. Di mulutnya dia berkata beriman, tapi sayang, perbuatannya tidak pernah menampakkan Islam. Nyan teungku wailun teungoh tinggai. Beuet ju ilèe, bèk peugah-peugah han jeuet. Karena gohlom yakin teupeunai jeuet. Ék trok tanyoe bak malem, trok. Kubah até lam dayah. Beuawai takubah até. Beuawai takubah akai geubanyak. Ék aman tanyoe lam kubu, insya Allah aman lam kubu. Udép lam donya, pikiran kubah keu maté. Uroe kiamat ék tamong dalam syeuruga, tamong. Kiban cara? Udép lam donya, pikiran geutanyoe, até tanyoe kubah dalam syeuruga. Meunyoe tanyoe até ka keudéh u syeuruga, nyan hai nyak meutuwah hana le that haba lé lam donya nyoe. Ateueh nama jalan woe dalam syeuruga, mandum tanyoe akan talakukan. Nabi Adam telah pulang. Nabi Adam ka trok geuwoe lom lam syeuruga, tinggai geutanyoe uroe nyoe tuco-tuco geutrek. Woe bacut-bacut, seutôt amanah gurèe, seutôt irsyad gurèe. Wal ghanimata itu pasti ada. Takalon gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka geuwoe. Dubna meurumpok harta ghanimah, dubna modal watèe tajak muprang. Nyan ci lom kitab jihad, Bu. Lom bab jihad kiban geupeugah, padum jatah bahagian harta ghanimah, Tajak droe teutok, meurumpok saboh bahagian. Tajak ngon guda, na dua boh bahagian. Na tamé guda dua boh, tajok keu gob saboh, lhée boh bahagian. Maken le abéh modal geutanyoe bak tamita iéleumé agama, bak tamuprang tabela agama Allah, maken banyak balasan Allah. Geubalah keudroe geuh lé Allah. Nabi nyang peugah, ata nyan hana payah tamita. Insya Allah, ata nyan pasti ada. Nyang bék kan, nyoe berbagi pengalaman. Ha, karena lôn leubeh awai bacut lôn woe gampông. Mungkin meunyoe jak beuet, na nyang meusigoe tajak dan ureuëng droen mantong lam dayah gohlom woe gampông. Lôn jameun óh watée lôn putôh asa. Artinya, tuwoe teuh mungkin sedang berkecamuk jiwa. Ban-ban meuninggai ayah lôn, termasuk salah sidroe nyang hadir, nyang sering that hadir watée nyan. Tunan. Dan Teungku Ahmad, Teungku Muhammad, Teungku Ahmad Arun. Dan na rekan-rekan nyang laén nyang na inoe cenderung geujak keudéh u Jeunieb. Geujak hibur, geujak bi seumangat lôn. Óh watée ban-ban meuninggai ayah lôn. Watée nyan lôn hana lé reuncana untuk tinggai dayah lé siat. Kon reuncana hana lôn jak beuet lé, tapi hana lôn tueng peutheun. Sabab até lôn ingat adék lôn ilakée jak u dayah. Adék lôn ilakée jak beuet. Lhée droe adék lôn, mandum lam dayah. Di saat ayah lôn meuninggai, i kamoe mandum dalam pesantren. Ayah lôn awai gobnyan peugawée neugri, teutapi kamoe mandum geujak jok u dayah. Keuluwarga lôn, keuluwarga mak lôn, kon ureuëng beurada, tapi ureuëng hana sapeue na. Akhirnya, watée nyan lôn glah lapan di Mudi Tausiah. Pike meunoe kon, pike meudeh kon, hana cara untuk balek u dayah, bék ilée lôn peugah neuk pajoh bu, wahé nyang meutuwah. Bék ilée lôn peugah neuk pajoh bu. Ongkoh moto ngon balek, ongkoh hana. Hana meuhai ongkoh moto watée nyan. Dari Jeunieb u Samalanga, meunyo taék moto BE, ongkoh moto ongkoh 8.000. Tapi hana péng kiban tapeugah. Watée nyan neukheun lé ayah di Jeunieb, lé ayah tôh. Dang-dang balek u Samalanga woe Babussalam lé siat. Ci kalon pat glah nyang hana beuet, ci seumeubeuet siat. Pajoh bu tamong ju keunoe dalam, putra nyang kupajoh ilôn ka pajoh sidroe geuh, putra nyang hana peugah bak lôn. Dang-dang tapike jalan keuluar untuk jak u dayah. Dudoe tanyong lé ayah, pajan teuma balek u dayah. Nyang na iteubiet teungku kon su, ié mata. Neutanyong lé ayah, pajan teuma balek u dayah, ié mata lôn brek-brok rhot. Neutanyong lé ayah, pakon meukli? Meunoe ayah, kon hana lôn balek. Nyoe bék ilée lôn kubalek awak nyoe, ongkoh moto droe lôn hana ngon balek. Hana tho sapeue, mungken ayah watée nyan pih hana beulanja na. Ya awak lôn mandum ka i gampông. Nyan balek u dayah langsong deungon berhadapan tahun baru. Thon baru Islam. Artinya thon gantoe kitab, pat lôn cok péng lôn bloe kitab keupada adék-adék lôn. Nyang saboh beuet mahli, nyang saboh beuet ianah, nyang saboh beuet bajuri. Meunyoe bajuri ka jeuet lôn jok kitab lôn. Meunyoe kitab I'anatut Talibin, nyan mungken jeuet lôn jok kitab lôn. Tapi meunyoe mahli, nyan ilôn hana kitab lôn cit. Kareuna ilôn teungku, lôn peugah ju lagée na. Hana malée lôn. Abati Kuta Krueng. Nyan turi ka Abati Kuta Krueng. Abati Tirmidzi. Nyan adék mak, adék mak lôn lumboi dua. Abi na Jeunieb. Nyan adék mak lôn nyang lumboi lhée, abi nyang tulot. Lôn dudoe lôn teupeue. Untuk jak beuet u Kuta Krueng, awai Abati jak sithon. Sithon Abati di Kuta Krueng, barô neubeudôh abi jak beuet u Mudi. Abati neuék glah dua, abi glah sa i dayah Mudi. Abati ék glah lhée, abi na ék glah dua di Mudi. Nyang lôn keuneuk peugah, rupanya ureuëng nyan kitab tok saboh. Saboh kitab. Abati ka tamat geubeuet bajuri di Kuta Krueng. Kareuna ayah Abati, Allahummaghfir lahu, nek lôn. Allahummaghfir lahuma, Allahummaghfir lahum, keupada ureuëng nyan mandum. Hana péng ngon geubloe kitab seulanjutnya, geubeudôh Abu Syik lôn. Ayah Abi neuwéng itangen dari Jeunieb keudeh u dayah Kuta Krueng, neuyak cok kitab bajuri Abati, geuyak jok keu Abi, kareuna Abi ék glah dua. Dari kitab Abati beuet keu Abi. Abati nyang na geubloe kitab, nyan na, sabab Abati ka glah lhée. Watée Abati ka neubeuet mahli, Abi ka neubeuet ianah. Kitab ianah Abati neubeuet lé Abi. Mula ngon kitab gob. Nyan ban Teungku yakin bak jak beuet, hana peugah-peugah sapeue. Meunyoe keu péng lagée nyan peugah-peugah keudroe lé beuti. Nyan tijak beuet nyan pakaian Teungku ini tu lagée neupeugah keudroe nyan. Lôn watée nyan Teungku mantong manyak lôn, mantong SD lôn di gampông. Óh watée Abi ka neubeuet Mahli, Abati ka neubeuet Mahli dua. Mahli dua Abati, Mahli sa jok keu Abi. Kitab Abi kheueh nyang lôn beuet ilôn dudoe. Lôn kitab Mahli, kitab Abi lôn beuet. Kitab Abi, kitab Abati. Saboh kitab lhée droe ureuëng beuet. Jadi hana alasan. Meunyoe pih tapeugah kon weueh teuh. Lôn até lôn bayang untuk kehidupan nyan teungku kan, hana mantong peugah. Antara percaya dan tidak, tapi lagée nyoe lah nyang ka neujok lé Allah Taala. Maka amanah itu besar, tanggung jawab itu besar. Di saat keyakinan itu ada, pasti Allah Taala tidak akan pernah memberi kecewa bagi hamba-hamba yang benar yakin dengan pertolongan Allah. Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, hana ragu-ragu keu Rasulullah. Geutanyoe han geubri ragu keupada Allah. Liman kana yarjullah, ureuëng nyang ikot Nabi Muhammad, ureuëng nyang hana pre-pre berharap dengan pertolongan Allah, hana mengandalkan kepentingan, hana mengandalkan kekuatan pribadi, hana andalkan kekuatan keluarga. Begitulah cara orang beriman. Nyoe geutanyoe teungoh tamuprang, hana peugah talo. Kita orang beriman, kita orang Islam. Jangankan menyerah, mengalah pun tidak. Hana peugah-peugah talo. Apalagi lari daripada peperangan. Wajéb duek, sakét biasa. Lôn ata nyan, lôn ci praktek di ateueh tuboh lôn. Pernah lôn jameun geuthot lôn putih. Sering lôn peugah-peugah tanyoe. Neuthot lôn lé Abu tu Blang Blahdeh. Lé Abu Blang Blahdeh. Pakon neuthot lé Abu? Watée nyan lôn bak peugah-peugah haba ngon Abu, beuhe lôn hana yo lôn. Lôn imudi. Ka lheueh lôn meunikah, tang aléh ka lheueh lôn meunikah. Lôn saweue Abu. Lôn kalon Abu lam keuadaan sakét-sakét. Lôn kheun bak Abu, "Sang Abu, adak hana Abu seumeubeuet lé, hana kuah. Abu ka tuha, ka treb Abu seumeubeuet." Ngieng dulu. Alah, hana geutanyoe, pane na manyak muang ka. Hai, duri-duri, ngieng dulu ka treb geutanyoe. Peue tapeugah? Nyoe. Sayang Abu ka tuha, Abu paksa that. Sabab Abu nyan nak seumeubeuet, nyan impui bak jaroe. Neuplôh impui, até neuék moto, trok lam moto pasang impui lom. Neutreun moto plôh lom. Neutreun trok lam moto, geupasang lom. Na perawat lam moto. Nyan ban keusimpulan, nyan ban doktrin jiwa neuh. Man kan hireuen keunoe. Sayang teuh ureuëng ka tuha gurée teuh. Bahkan gurée daripada gurée-gurée geutanyoe, nek tu teuh nyan payah tapeugah. Lôn peugah bak Abu. Nyoe Abu, meunurot pikeran lôn aneuk miet lagée nyan. Geukheun lé Abu dah balu. Ah. Peue kajak tham lôn droe keuh? Na ka teuduek treb keu lôn kuseumeubeuet? Hana, Abu. Alah hana geukheun, kon gohlom lahé kah, gohlom lahé ma kah ka kuseumeubeuet. Bék kajak peurunoe lôn kah. Nyang na neukheun lé Abu bak lôn. Ayah tu, nyoe kupeugah bak kah. Na ka teupeue kah, ka trok ka beuet keunan? Putra Abu, entang teuh. Awai tamong nuraka ureuëng malém ngon ureuëng jahé. Gohlom Abu, oh ya beuet lom, bék ka lheueh that peugah-peugah. Memang hana lôn rumpok lom. Dudoe lah. Bak lop-lop kitab, meurumpok dalam kitab Tanwirul Qulub. Lheueh peugah-peugah lagée nyan, lôn woe u Mudi. I Mudi na beuet kitab Tanwirul Qulub. Keu ureuëng Sulok watée nyan na seumeubeuet lé Abu. Bak lôn lop-lop meurumpok hadih, "Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Rawahu Tabrani. Celakalah orang yang alim. Wailun itu salah satu daripada nama neraka. Alangkah celakanya orang yang diberikan ilmu agama, tapi dia tak mau mengajarkan orang yang belum paham dengan agama. Rupanya lheueh tajak beuet droe teuka jeuet teuh, gohlom glah teungku. Hana piôh-piôh jih bak beuet nyoe. Neukheun teuh lé Abu, lheueh lôn teupeue ata nyan, lôn iwang lom, lôn mé kitab-kitab. Nyoe-nyoe nyang Abu peugah bak lôn, thok leumah nyan bak droe keuh, bak lôn lop-lop Abu. Nyan ka kapatéh? Ka, barô neukheun lé Abu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Han glah deungon Allah Taala uroe kiamat. Nyang sakét tuboh, Su tanyoe ka hana sakét, nyang sakét badan, nyang cidra jaroe, nyang luka gaki, peue pasai tajak pri seumeubeuet? Lidah na cukôp, lidah na putôh? Hana. Meunyoe hana pakék bak tageuyue lé Allah, ét-ét nyang jeuet tapakék, meunyoe hana, hana tatu'oh tanggong jaweueb uroe kiamat. Nyan ban Teungku óh watée geuamalkan lé ureuëng nyang ka muphom-muphom. Nyang keu jeuet tangieng ayah, meuneubeudôh hai, ada hai seumeubeuet ni. Nyang bak neuduek-neuduek meunoe kon, neuduek meudeh kon, nyang bak neupupah, nyang sakét lam badan, hai ureuëng ka tuha. Meunan sit tangieng abu-abu tanyoe nyang laén. Dubna na seumangat tanyoe untuk malém. Ci timang-timang keudroe lé keulayi adoe meutuwah. Deungon gaya geutanyoe, deungon keuyakinan geutanyoe, ék na jatah tanyoe malém peue hana? Nyoe tajaweueb keudroe watée ilée. Meunyoe tayakin na, maka keuyakinan itu pasti akan ada. Jangan pernah meragukan dengan pilihan Allah. Allah ka geupiléh tanyoe jeuet keu ureuëng dayah. Allah ka geupeusah geutanyoe geuneuk peukong agama. Allah ka geuneuk tueng geutanyoe jeuet keu hamba, nyang jeuet keu hamba nyang geuakui hingga trok dalam syurga. Maka jangan khianati ini, wahai adik-adik meutuwah. Lôn watée nyan, watée lôn neuk barangkat hana jadeh lôn jak beuet, lôn kheun bak Abu di Mudi, "Abu, Abu beuizin," watée nyan kheun Walid, "Walid beuizin, putra izin, lôn hana lôn jak beuet lé siat, ho taneuk jak, lôn jak mita péng." "Keupeue?" "Hai hana péng lé." "Keupeue péng nyan?" "Meunyoe teukeudi hana péng, Abu, nyoe awak nyoe hana ngon ibalek u dayah. Meunyoe lôn tinggai lôn i dayah, takot hana awak nyoe i dayah. Tapi meunyoe lôn mita péng ilôn, na awak nyoe lhée droe untuk na i dayah. Lôn geulantoe ayah uroe nyoe." Neungieng lé Abu Teulông keudroe neukheun, "Hai, pajan ka meunan kacok keusimpulan? Teukeudi kapeugah kajak mita péng, ho kajak? Ho kajak mita péng? Meunyoe jadeh kah kabeurangkat kajak mita péng, kaba lôn," geukheun lé Abu. "Ilôn keuh keuneuk mita péng, kah mita." Hana lôn teupeue soe lé, kheun Abu. Nyan keuh nyan ayat neukheun keulayi, "Man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Nyan keuputosan geujok bak lôn. Hai aneuk meutuwah, keuyakinan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, jawaban na bak Allah. Lôn musyawarah ngon ureuëng nyoe ramé-ramé. Artinya na rekan-rekan nyang jak-jak dari dayah-dayah geujak keudéh Mudi kadang, ataupun nyang meureumpok-meureumpok, kiban lôn cok keusimpulan. Ci jak. Sehingga ilôn óh watée lôn tinggai dayah, ilôn trok bak tingkat nyan kitab Tuhfah lôn kitab fotokopi. Baroesa lôn bloe kitab nyang na icetak, hai kitab meukulét. Watée di Mudi ék beuet kitab Tuhfah nyan fotokopi. Kitab ngon cok. Cok kitab ngon siat, soe-soe ngon nyang woe gampông, meusoe-soe na ureuëng kitab Tuhfah, watée beuet Tuhfah i Mudi. Nyang ayah ka lheueh geujak u haji, na keuluwarga jak u haji. Hana imeukat barang kapat. Lawét nyoe na imeukat na bak tutoe nyan. Asai na péng jak bloe aju, watée nyan hana. Maka kamoe-kamoe nyang hana péng, cok kitab nyang jeuet lheueh kurah, jak fotokopi bak meusén fotokopi, ék beuet ngon kitab fotokopi. Watée ka abéh ôt, kopi lé lom. Kitab nyan euntak ngon uroe nyoe lôn keubah deungon gét, ka lôn peuduek lam saboh teumpat, lôn pasoe dalam keureutah, lôn keubah bak teumpat nyang jaminan hana teuganggu. Keupeue? Untuk lôn kalon. Begitulah perjuangan baroe jih. Lôn peuluman bak adék-adék nyang uroe nyoe geujak tanyong bak lôn, "Kiban, kiban, kiban?" Lôn peugah, "Nyak, bék kapike lé droe keuh. Ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh geujak, nyang tangieng mangat lé geutanyoe, bék tangieng mangat gobnyan, ngieng ilée aneuk meutuwah, kiban phét gobnyan baroe jih. Bék kajak kalon, i gobnyan uroe nyoe ka teungeut geuéh, watée hana geuéh-éh jameun baroe jih pakriban." Arti jih, bék tajak peubandeng-bandeng, syedara meutuwah. Belajarlah dari tahap bertahap, insya Allah akan aman. Mita péng, teungoh beuet mita péng, teungoh beuet mita péng, hana jak jok, i dayah. Inan i dayah geujaga koperasi. Geujaga koperasi lé abah. Peugah lé abah keureuja droe keunoe. Keu kitab awak nyoe cok jok ju. Padub cok, padub kitab, padub peutoh kitab nyang meucok, tuléh. Bon nyan jok bak lôn, neupeugah lé abah. Watée nyan keuh lôn ka neumulai tanggong jaweueb lé abah, tapi hana neupeugét pengumuman, hana neupeugét, peue kheun, pembicaraan nyang lôn deungoe lôn. Mungken bék manja. Akhirnya, hai adoe-adoe meutuwah, hari ini tanyoe payah takheun, han sanggob geutanyoe tabalah jasa gurée-gurée geutanyoe. Dan kepada gurée-gurée nyang ka jeuet keu gurée, bertahanlah, berbagilah kasih sayang dengan sekuat tenaga, berikan dengan keikhlasan yang mungkin kita hadirkan di saat menyampaikan agama bagi adik-adik kita nyoe. Amanah pasti akan turun-temurun. Allah neupeugah, "Wala takhunu ala amanatikum." Jangan khianati amanah yang telah diamanahkan kepadamu. Mandum tanyoe nyak na amanah. Mak tanyoe, yah tanyoe nyang ka trok geujok tanyoe keunoe u dayah. Hai nyak, ramé ureuëng lawét nyoe lam dayah karena ka mulai udeb iéleumé lam gampông. Ka na majeulis-majeulis dum lam gampông. Nyan keuh jeuet mak tanyoe uroe nyoe hana geuteupat lakée tulông. Pakon lawét nyoe ka ramé ureuëng jak beuet? Kon ka meutamah le ureuëng nunggu. Ureuëng jak beuet ka meutamah ramé. Watée ka ramé ureuëng beuet, dudoe teukeujot geuh. Hana mungken geupeubaiat aneuëk di ateueh agama Allah meunyoe kon geujak intat dalam dayah. Bék ka peukeucewa ureuëng syik keuh, bék peukeucewa ureuëng nyang ka geujak intat tanyoe dalam dayah. Gobnyan nyang ka geujak jok tanyoe dalam dayah, mandum ma tanyoe na geudeungoe. Idéh i gampông, sigohlom geujak jok geutanyoe. Peue geudeungoe? Ayat Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Kan geujak boh tanyoe u dayah, walaupun udeb tanyoe pas-pasan, kadang-kadang bajée geutanyoe seala kadarnya, ija geutanyoe meukana, pakaian meukana, biaya sép han sép, makanan geutanyoe paih han paih. Bersabarlah, wahai ananda, kebahagiaanmu ada di depan mata. Kalau Allah memberikan kepada hamba yang lebih awal daripada kita, kenapa kita tidak diberikan? Allah Taala hana gasien-gasien geuh. Mak tanyoe geujak jok tanyoe u dayah karena ka geurasa hana aman até. Yah tanyoe ka geujak jok tanyoe u dayah karena ka geurasa hana teunang jiwa. Wal yakhsya. Apa arti wal yakhsya? Lihat. Yakhsya. Peue makna yakhsya? Ada rasa ketakutan, geli, teumakot, hana aman, nyan geukheun liar. Ada sesuatu yang menakutkan, tapi hana geuteupat intan teuh yo nyan. Lagée geutanyoe tajak lam seupôt, mata teusesoe wie uneuen. Sang-sang meunyoe tanyoe ureuëng geusuet, macam-macam deuh bak mata. Lagée nyan geuyue rasa lé Allah. Bak soe geuyue rasa? Bak ma, bak ayah geutanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe ka geurasa peurintah Allah. Wal yakhsya, takuti olehmu, wahai ayah dan bunda. Kamu yang telah Aku titipkan hamba-Ku. Nyoe tanyoe aneuëk ma, tapi tanyoe hamba Allah. Allah Taala geutitip tanyoe bak ma, bak ayah. Han seulamat ma teuh. Meunyoe hana seulamat geutanyoe, geujak jok tanyoe geumé u dayah. Peue peusan Allah? Khafu alaihim, beuyo keu aneuëk, karena ka yo keu geutanyoe, geubeudôh ma tanyoe geujak jok tanyoe u dayah. Peue atra nyang geuyue peuyo lé Allah? Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa. Maté ma, maté ayah, udeb aneuëk dalam donya, gadôh ma, gadôh ayah, tinggai geutanyoe dalam dunia, dhi'afa. Kita tak paham dengan ilmu yang dikategorikan sekarang, yang diistilahkan sekarang dengan tastafi, ilmiah tauhid, tasawuf dan ilmiah fiqah, yang dasar-dasar ilmu fardhu ain. Khafu alaihim, geupeugah lé Allah, beuyo keu yah, beuyo keu hai yah, beuyo hai ma keu aneuëk kah, keu aneuëk droe keuh nyang kujok bak droe keuh, nyan hamba lôn, lôn jok dalam keuadaan Islam. Hana desya, watée woe bék na desya. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe, tugaih aneuëk, bék kajak geureutak-geureutak mak keuh watée trok keunoe. Bék kajak peuyo-peuyo yah keuh, bék kajak peugah ata-ata hana mungken. Ka lakée nyang mungken-mungken mantong. Geujok hai aneuëk na meujeuet bék katueng. Bék kajak peugét program nyang hana-hana. Susah geuh i gampông. Bék sampai salah geucok keusimpulan. Hai nyan, meunyoe lagée nyan ka peugah peureulée dayah, lôn hana péng keuneuk kujok keu kah. Yah keuh kon ureuëng kaya, ka woe u gampông mantong. Hai nyan, nyan keucewa lipat ganda. Ayah droe keuh geuneuk amai ayat Quran. Mak droe geuneuk amai ayat Quran. Leubeh-leubeh droe keuh nyang ka yatim nyang tinggai dalam dayah. Droe keuh yatim, geucok lé keuluwarga geujak mé u dayah. Ka sayang keu droe, ka sayang keu ayah. Insya Allah han deuk keuneuk lam dayah. Meunyoe ka peugah droe keuh yatim hase ka duek i dayah, awai yatim lôn ngon awak kah. Awai yatim lôn. Nyoe nyang duek ikeue droe keuh yatim nyan. Ubenoe brôk ulée lôn geuwoe ayah lôn bak Allah. Sapeue hana geukeubah? Maka, Jihad itu penting. Musoh tanyoe kon ngon teuk. Bék curiga-curiga dalam dayah. Saboh bilék bék na rasa-rasa nyang hana peureulée. Bék saling tak percaya. Musoh tanyoe kon gob. Sabe-sabe ureuëng meuiman hana peurmusohan. Sabe-sabe ureuëng Islam hana peurdawaan. Musoh tanyoe teungku, lagée Nabi peugah, "Asyaddu a'da'ukum nafsukum." Musuh terbesarmu adalah jiwamu. Musoh tanyoe nafsu teuh. Nafsu kheueh tukang peuhanco udeb geutanyoe. Nafsu nyang payah talawan, kon ngon nyang na lam bilék, apalagi gurée abang leting geutanyoe nyang geupeugah keubaikan keupada geutanyoe. Berbudi luhurlah. Ci teumiki nyak beugét-gét. Bék gara-gara hana lé péng hana jadeh jak u dayah. Bék gara-gara ka yatim hana jadeh jak u dayah. Ramé gurée-gurée tanyoe nyang yatim geuleubeh awai. Teutapi, ureuëng nyan hana teuseumangat. Seumoga keuhadiran geutanyoe keunoe, tajak geutanyoe keunoe, jeuet keupada orang yang menolong, orang yang menyampaikan dengan wasilah tanyoe dalam dunia nyoe. Jadikanlah diri kalian wasilah untuk menyampaikan orang tua kalian dalam syurga. Meunyoe tanyoe ka jeuet keu wasilah ma ngon yah, ma ngon yah tamong dalam syurga, insya Allah tanyoe juga akan trok dalam syurga. Nyang bék ijak harab nyang hana-hana. Watée ka trok jatah na keudroe singoh geubri lé Allah. Bék tajak pike ka tho donya nyoe. Nyoe meunyoe kuak beuet pane péng, pane pulan, pane nyoe, pane jih. Péng nyan nyak hana, tapi na óh watée geubri lé Allah. Percayalah kepada Allah. Allah Taala hana geupeudeuk tanyoe. Leubeh-leubeh ka geujamin lé Allah. Meunyoe Allah jamin ragu geutanyoe, keu soe taneuk peuyakin droe teuh? Nabi jamin ragu geutanyoe, keu soe taneuk peuyakin droe teuh? Keu ureuëng laén leubeh lom hana tayakin. Pat hidup iman teuh, kon nyan tatanyong ata tasot. Watée taneuk plueng lam dayah, itanyong lé ngon. Lôn hana kuak beuet lé tapeugah, pakon hana kajak lé, hana péng kui droe kulé. Man pakon hana péng hana kak beuet lé, kan geubri laén lé Allah Taala. Nyan bék beungéh teuh keu jih. Hai, kapike lom ilée. Kiban nyang ka tabeuet idayong. Nyan cobaan nunggu. Cobaan geubri lé Allah. Makin brat rayeuk geutanyoe, makin brat memahami geutanyoe, makin rayeuk cobaan geubri lé Allah. Makanya ata nyoe silih berganti mandum akan terjadi bacut-bacut sapo. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa. Hebat that teungku ureuëng jak beuet. Nan tudub pangkat tanyoe ureuëng jak beuet. Bék ka plueng-plueng, hana pangkat di ateueh pangkat nyoe. Hana nyang leubeh meuhai bak pangkat nyan. Hana jabatan nyang leubeh mulia daripada jabatan nyan. Kiban hana bangga geutanyoe. Allah Taala geuseubut nan droe, geuseubut nan malaikat, geuseubut nan geutanyoe. Ci pareksa lam Quran, pat ayat nyang geuseubut lé Allah Taala, tiga seubut, lhée boh. Nyang phon Allah Taala geuseubut droe. Nyang keudua geuseubut malaikat, nyang keulhée geuseubut manusia. Nyang bunyi ayat jih, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist." Siapa yang mengakui Allah sebagai Tuhan? Yang pertama, yang akui Allah Tuhan, Tuhan, droe Allah. Anallah, kata Allah, lôn Tuhan. Nyang tem patéh Allah Taala Tuhan, la ilaha illallah, hana Tuhan nyang keucuali nyang nyoe Tuhan cit Allah. Laén sapeue kon. Hana Tuhan yang sebenar-benar Tuhan, artinya Tuhan yang sah berpangkat dengan uluhiyah, yang lengkap dengan sifat kamaliyah, itulah zat Allah yang sebenarnya. Nyang akui Allah Taala Tuhan tho, Allah. Nyang keudua, nyang patéh Allah Taala Tuhan tho, malaikat. Golongan malaikat nyang mengakui la ilaha illallah. Meunyoe i langét nyang akui Allah sebagai Tuhan, malaikat. Inoe i bumoe tho, wa ulul ilmi, orang-orang yang diberikan ilmu agama. Hana reman keudeh. Dan meunyoe dumnoe geuakui lé Allah, han taakui lé geutanyoe, nyan hana cara lé nyan, nyan hana payah lé tadoktrin, memang teungoh hidup sabuah. Nyan awai preh lé ngeut ngon bangai. Nyan hana pat peucarông lé. Ka jeuet kajak mita angkui, kajak theun bieng. Dumnoe Allah Taala neupeugah lam Quran, meunyoe kheun Imam Ghazali beuh, meunyoe nyoe ayat tabaca han meutamah yakin geutanyoe keu tamita ileumèe agama, hana lé ayat keu geutanyoe nyang jeuet tabaca. Berarti iman geutanyoe nyan ka rusak parah, keuyakinan geutanyoe ka gadôh. Bèklah. Wa ulul ilmi qaiman bil qist. Hanya orang-orang yang diberikan ilmu agamalah yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan. Peue makna akui Allah Taala sebagai Tuhan? Kita tidak meragukan apa saja yang telah dijanjikan oleh Allah. Insya Allah, bék ragu-ragu, pasti geutanyoe akan mampu, peulan, pasti, bacut-bacut, beugöt akai neuh, bék lawan-lawan gurée, bék meubagi-bagi dayah, bék meudawa-dawa, bék saling dengki, bék saling iri antar sesama. Berbagilah kasih sayang dengan teman-temanmu, kamu akan cepat mencapai misi yang kamu impikan. Tanyoe beutasayang deungon. Ha, bék kriet-kriet tanyoe lam dayah. Meunyoe ék neupeujalan lagée bunoe, céléng simalam siribée, simalam siribée. Insya Allah, Islam akan bangkit seperti bangkit pada masa-masa awal. Meunyoe teukeudi tanyoe ureuëng pesantren ka tateubiet, tameuinfak-infak, tameujok-jok, tapeuwajéb ateueh tuboh droe. Hai meunoe, meunyoe teukeudi sibuleuen kan 30 ribée sagai. Geukirém péng di rumoh 300 ribée, cok 30 ribée tiek lam céléng, jok jih bak keutua. Nyoe talok. Lé keutua geujak jok bak bendahara dayah. Geukeubah, 'oh watée trok buleuen geupeugah pengumuman. Peue nyang payah selesaikan deungon péng infak nyan? Taselesaikan. Itu sedekah bersama. Kan na aneuk yatim lam kawan nyan, hana tathée tanyoe ka tapeubuet aneuk yatim, hana tathée tanyoe ka tabloe kitab aneuk yatim, ramé-ramé teuh. Kadang-kadang si kitab tanyoe payah geubloe. Maka itu adalah yang paling hebat yang pernah kita lakukan di saat sedang melakukan perjuangan. Hanya nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Nyoe ka jula, nyoe ka teungoh 12. Seulama lôn jak-jak nyoe, nyoe keu malam nyoe nyang meuhi sehat lôn. Walaupun kupeugah haba, yo, yo, galak aku. Han timang-timang memang teuh hana sehat, sakét lôn. Teuma bak geupeugah lé tunan, nyoe teukeudi hana neujak, neuingat beutôi, bak tuku bungkah kupreh. Meubayang bagi droe ku KLM itu dua. Hai kana nyang mayang-mayang deh, ya ubé bu, ubé bu. Arti jih, geutanyoe ngon gurée teuh bék tameubantah. Hana persaudaraan yang lebih indah kecuali persaudaraan yang terembuk dalam dayah. Nyang keujeuet bék tameupaké-paké. Ha, nyoe leubeh dan kureueng lôn tuan lagée meuhan. Ha, lain kesempatan kadang-kadang na Allah Taala pertemukan. Insya Allah tameuduek-duek keulai dan peugah-peugah keulai. Intinya, yakinilah terhadap janji Allah, percayalah kepada Rasulullah. Orang yang belajar ilmu agama tidak akan pernah susah, mulai di dunia, bahkan sehingga dengan hari kiamat kelak. Orang yang membela agama Allah, Allah memberi jaminan kebahagiaan dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.